put the soundtrack into the 2 final episodes of Only Friends Dream On. I barely remember what happened because I've been catching up with shows that are currently airing, trying to finish the old ones. And a new pilot and trailer came out for Tainu, A Dog on a Plane. And also, I just reacted to round 1 for Just Going a Markup. I'm really excited for that one. So yeah, let's see what awaits us for these 2 final episodes. I feel like it's going to be kind of cute, stressful, or all of that. But yeah, let's get into it. Act 11 off stage, okay. The fact that they had to hurt Timmy for this is insane. I was like the preview for me to remember what happened, but damn. What are we doing? I hope it's not going to be like, you know, I almost died. You should be together. Because that would be crazy. Timmy. This is a couple that I don't want them to end up together unless like it passes 3 years or something. I love Earth Mix, but these characters are girl. I wouldn't want to be them. Oh, Tua, yeah. I almost forgot like they're in the same, like they're in the same group, friend group. Yeah. I guess like he also doesn't have family if they already called him. Or is because he was like his last call. They almost killed Timmy off. รู้ไหมตอนที่กูโดนชนรถล้มอ่ะกูเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ Oh my god. แล้วกูก็เห็นหน้าพวกมึงด้วยนะเว้ย That's so traumatic. ไอ้ทิมมี่มึงอย่าพูดแบบนี้เดี๋ยววะ Also, no, this happened on the same day they play finally was released. That would have been crazy if they kill him off. Oh my god. ยังไงพวกมึงก็เพื่อนกันนะเว้ยรีบพักผ่อนเถอะไม่ต้องพูดแล้วกูไม่พูดก็ได้พวกมึงไปเคลียร์กันด้วยนะเว้ย See? Let them using this. ประสบการณ์เฉียดตายของกูอ่ะมันจะได้มีประโยชน์ขึ้นมาบ้าง Girl, no. That doesn't work like that. Honestly, Dean shouldn't beg this man to get back together. I can't because Jack hasn't changed at all. Also, Dean hasn't changed that much, but Jack, girl. I wouldn't want to be with him. Three days later, okay. Wow. That's uncomfy. I wouldn't want to be Timmy. แล้วไอ้ตัวล่ะไอ้ตัวมาโทรบอกกูว่ามันต้องไปช่วยงานสวนสนุกที่บ้านเสร็จแล้วอาจจะตามมานี่มึงยังไม่คุยกับมันเลยใช่ไหมต้องรอให้กูตายก่อนแล้วมั้งไอ้ทิมมี่มึงพูดอะไรของมึง Oh, they haven't talked after. แล้วสรุป I guess ใครจะไปขอบคุณสปอนเซอร์แทนกูก็กูแหละ Yeah แล้วมึงจะไปมือเปล่าเลยเหรอ Not empty-handed มึงจะไม่ซื้อของอะไรไปขอบคุณเขาเลยหรือไงต้องมีด้วยเหรอวะสิวะ Yeah, I guess like for you to have like a good relationship for the future, maybe. มึงไปเลือกซื้อของไกดีนเลย Of course, they'll have to go together. โปรดิวเซอร์เข้าโรงพยาบาลผู้กำกับกับนักแสดงนำก็ต้องเอาของเข้าไปขอบคุณเขาด้วยกันถูกแล้วพวกมึงนี่นะ Yeah. Oh, okay. Arnold also helping out. วันนี้มีผู้ช่วยส่วนตัวด้วยนะ I guess that doesn't know what happened. ผมลองกลับไปทบทวนดูแล้วแค่อยากลองเล่นตัวกับมันบ้าง Okay.
คนมีความผิดเหรอพ่อก็ต้องขยันทำคะแนน Oh damn งั้นเดี๋ยวให้พนักงานเนี่ยพาโนไปขังไว้ในบ้านผีสิงก่อนไหม damn แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ we can let him out tomorrow this is a good dad you know แต่งตัวเสร็จยังลูก I wouldn't be provoking ถ้าเสร็จแล้วก็ไปกันเลย this type of dads because they are nice and sweet but also when they get mad they're scary ถ้าทำผิดมากก็ง้อแบบเล่นใหญ่เลยนะ Oh, is this where he's going to dress as a clown? I wouldn't like it. I'm not really fond of clowns. Like, some of them to me look kind of like a scary. ไม่มึงวันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะกลับเลยก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูอยู่จนจบนั่นแหละจะได้ไปส่งมึงที่บ้านด้วยไง Well, you're a personal driver. กูยังไม่ชัวร์เลยมึงวันนี้อาจจะไปนอนบ้านพ่อ Girl. โอเค Also, I get it. He's tired of, you know, like people using him and... มึงยังอยากเต้นอยู่ไหมกูได้ยินมาว่าเขาจะจัดงานสวิงไนท์ด้วยนะเว้ย Oh? กูอยากชวนมึงไปอ่ะ Oh, like the dance club they used to go? เพราะว่าจะไปอยู่ Or dance lessons? แล้วก็ They took one จะไป or หา so? คู่เต้นใหม่ที่นู่นเลย Damn. Not him trying to be a bad boy though. มันไม่มีใครเต้นเข้าจังหวะกับมึงได้ดีเท่ากูเลยตัว Well, you could let Buster go to that class. He's gonna be pissed if that happens. เล่นใหญ่ใช่ไหมครับพ่อได้ครับ I will hate it like doing this on public, and especially dressed as a clown. It's not my thing. I think it's sweet, but for me, it wouldn't work. Not dream on. Is he going to go to his work again because he's not answering his phone? That'll be insane. Because he always does that. He always shows up when he's working. It's like, we should learn to give this man some space and talk to him before he starts or after. Don't go when he's working. ช่วงอยู่อะ Exactly. Also give him some เลยกำลัง space. ทำงานก็เลยอยากมีสมาธิแล้วมาทำไมอ่ะ กูแค่อยากมาถามมึงเรื่องเพลย์ลิสต์ที่มึงเคยทำให้กูอะมันหายไปไหนแล้วอะ Oh, I เพลย์ลิสต์เป็นของกู see. แต่แรกอ่ะไม่เคยเป็นของมึง Oh, God. แล้วกูก็ไม่ชอบเพลย์ลิสต์นั้นแล้วกูเลยลบทิ้ง Oh, Can okay, I- okay, we're moving on. ไม่ชอบแล้วก็เลยลบงั้นเหรอแล้วกูอะ Subtext. กูไม่อินแล้วไงโทษทีอ่ะมึงก็หาฟังของคนอื่นแล้วกัน Damn. This is how you play hard to get, Dua. This is how you do it. Dua is too sweet. แล้ววัน You นี้มึง know? ว่างปะสิงั้นเราไปกินข้าวกัน ไม่ว่างอะ ไปไหน ไม่รู้แต่ไม่ว่าง I guess we're not friends with จะว่างเมื่อไหร่ด้วย Pete anymore. He hasn't showed up at all. We just Guys. erased him. มึงไม่รู้ว่ามึงว่างตอนไหนก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้กูว่าง เดี๋ยวกูนั่งรอที่นี่แล้วกัน Damn. รอมึงว่างเข้าไปด้วยกัน He doesn't have like any other friends with this makes it even more sad. I feel like because he kind of deserved this in a way because at the end of the day he didn't treat him well until the two latest episodes when he started talking nice to him and showing him his favorite place. You know? And I feel bad because he's really cute. I love Boom. อันนี้กระเช้าครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ละครเรา แล้วก็ทีม Oh, this is the woman who didn't want to pay anything unless Rafi was there. นั่งลงก่อนอ่ะ
Damn. What are you gonna tell us, girl? เนี่ยละครน่ะประสบความสำเร็จมากเลยนะ ขนาดเจ้านายพี่อ่ะยังชมเลยว่าแบบเลือกโปรเจกต์ได้ดีอ่ะ girl ครับ ดีนะเนี่ยที่พี่เชื่อในกระแสคู่จิ้นอโนดีนอ่ะตอนเนี้ยยอด You โปรเจ didn't กต์ของ trust it พี่อ่ะขึ้นเอาเลย You กระ didn't แส trust คู่จิ้ it นเนี่ยมันเซฟละครจริงๆเลย girl this is ขอบ wild คุณนะครับ you พี่ didn't แต่ผม want ที่ละ Dean คร on มั the นดีแล้วมัน play ดังได้ขนาดเนี้ยก็เพราะว่าฝีมือผู้กำกับของเราด้วยครับ I'm not him being mad though จริง น้องแจ็คเนี่ยเก่งมากจริงๆ I ดูนะพี่ mean ยังชอบเลย didn't Arnold were way more professional when they were acting that Jack has been this whole play มากๆเลยอะคนที่รักกันเนี่ยนะ ตอนจบอะ Damn ไม่ได้อยู่ด้วยกันสิ จริงไหม Yeah, but even though they love each other at times, it's not enough. Like in this case, Jack needs to change. I feel like Dean, of course, too, but I don't know. At times, I feel like the show is trying to tell us that Dean is only the bad guy when there's also Jack. เดี๋ยวมึงไปไหนต่อ And he's kind of begging him to get back together, which is really insane considering how Dean's personality is. เราไปกินข้าวกันไหม This is so uncomfy because also he's living with gameplay, was it? What's Carter? So this makes it even weirder. Dean, you shouldn't be begging this man to get back together. Damn. Oh, we're back to the amusement park. Okay, at least these clowns don't look scary, but still, I'm not really a fan of them. Damn. The courage you have to do this in front of people. An introvert like me could never. เราผิดไปแล้วให้อภัยเราเถอะนะ I feel like whenever people do like anything public, it puts pressure on the other person, you know? นี่ทำอะไรของมึงเนี่ย Like asking to get married or anything. I always feel like it's so horrible. เราขอโทษนะเราจะ But you gotta really reject them. ถ้าเกิดครั้งหน้าเราทำให้นายเสียใจแล้วก็ชาติหน้า Damn, not even as a dog. Girl. หมา It's ไม่ได้ really ทำอะไร cute ผิดซะหน่อ though. ย มึงอย่ามาบูลลี่หมา นี่พี่สองคนเป็นแฟนกันเหรอคะ Oh, the girl ใช่ครับ knows. เราสองคนเป็นแฟนกัน แล้วพี่ทำผิดพี่ก็เลยมาง้อเขาใช่ไหมคะ Well, ใช่ครับ kids nowadays แต่ are ง้อ very พี่อะ perceptive. เขาไม่ให้อภัยพี่สักทีนึงอ่ะทำไงดี โอ้ Well, โหแต่งตัวเต็มขนาดนี้แล้ว เป็นหนูใจอ่อนแล้ว ผมแต่งตัวเต็มขนาดนี้ she was ต้ paid. องใจอ่อน These ต้อ men งยก paid โทษให้ her. ได้ใช่ไหม Because what you mean she's doing all of that? Or she wants the balloon. Damn. See? What did I say about the pressure? You're going to say yes because people are... สรุปมึงยกโทษให้กูไหม I don't know. Dua, you needed to stay, cold and be hard to get. Because I still feel like he should have been like Rome. Rome should have taught him. Oh damn! Oh damn! Oh damn! I feel like he was going to crash into the girl. แค่ลงผิดจังหวะนิดหน่อยอะ Oh damn! แต่ไม่เป็นไร Yeah. เขายกโทษให้ผมแล้ว I guess we cannot dance now. Okay, they look cute though. Okay, that was cute. สรุปมันก็จะตามไปเรื่อยๆแบบนี้
ไม่มีอะไรทำไง Not him stalking him. กูก็ทำแบบที่มึงเคยทำกูเมื่อก่อนไงทีนี้เข้าใจกูหรือยัง Yeah, he also kind of like followed him though. แล้วแต่มึงแล้วกัน ไม่สนอยู่แล้วก็มึงไม่ยอมคุยกับกูอ่ะกูก็ตามไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ The way that they are trying to make this romantic though. Like you're stalking someone. มึงจะคุยกับกูใช่ปะ I'm talking about that aspect. ใช่พิสูจน์ดิ Okay. พิสูจน์อะไรเนี่ยไอบาส Oh, ice bath. I wouldn't do that. ถ้ามึงแช่ครบ2 นาที Nah, กูจะยอมคุยกับมึง he's gonna do it. ไม่เอามันเย็น Oh, Diba? okay. มึงก็ไม่ได้ชอบกูขนาดที่มึงทำเพื่อกูได้ขนาดนั้นหรอก Oh, okay. That's kind of insane for you to say. Like you don't like me enough for you to do แค่ it. 2 นาทีใช่ปะ I feel like everyone kind of like needs to งั้น do like therapy or Sometimes. something in a sense of มึง how ต้อง they ทำ will แบบที่มึง treat พูด their partners or how you should Right. talk to someone you like. นะ You know. กูคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว But also understand like Rom is done with Rafi, with everything he has done, with every time he tried to warn him, he didn't listen to him, he talked so badly to him. Where did he get that? Insane. ผมให้เลย ไม่ถึงนาทีแน่ Damn. Oh, this ice, okay. Oh, I'll hate that. I'll hate that. It looks like an eternity when you're undergoing something you hate. I mean, he was able to make it. At least he didn't ask you crazy shit like Jack. That's why you like him. Oh! Okay. First book. Or top mute, yeah. Not them bringing them back. Is it like a promo? Are they influencers or what? ครับผ่านเลย Look him directing their ad or whatever is it. ดูไหม ไหนดีปะเนี่ย โอเคหรือเปล่า โอเคเลยมึง ส่งสายตารักกันจนทะลุแว่นออกมาขนาดเนี้ย อย่างว่าเนาะรักกันก็ต้องแสด Summer งอ has อก begun and ใช่ไหม I จ๊ะ fall in love. พอครับให้เพื่อนพอแล้ว Girl, I need to finish the first season. เฮ้ยไรเดอร์มาพอดีอ่ะ เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนนะ Okay. เฮ้ยแจ็คงานเรามันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ กินเบียร์ตั้งแต่หัววันเลยเนี่ย Yeah, like I still have doubts about the whole him going through rehab, him drinking again. I don't understand it. Maybe it's just me who เออ doesn't แล้ว get นี่ it. นะ Because I feel like What do he you mean, shouldn't be drinking, especially if he has undergo this stressful situation with Dean and everything around the heartbreak. ไม่ You รู้ว่า know, I don't know. เลิกกันแล้วก็ไม่ได้สนใจ Well, if you don't care, you're doing the contrary, I'll say. ไม่ได้ตั้งใจ And he even got mad when gameplay appeared. มีอะไรอยากเล่าเปล่า หรือว่าจะรอระบายกับท็อปทีเดียวอะ Are they like the same, like friends from the same year เรา or ถามอะไรนะซิมิว seniors? ทำไมตอนนั้นถึงให้โอกาสแต่ท็อปมัน Okay, this is kind of like a spoiler. I guess like he find out that he cheated on Kim with Boston, yeah. ตอนนั้นใช่ไหม เราคิดว่าคงเป็นเพราะความรักแหละ อีกอย่างท็อปมันก็แสดงให้เห็นจริงๆอะว่ารู้สึกผิด แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ ถ้าถามเราคงคิดว่าคงเป็นเพราะความจริงใจของมันแหละ I don't know Yo, because for me,
I still feel like Jack and Dean haven't changed that much, you know? He still gets jealous. He is really possessive. Dean เชื่อสิ does the most. เชื่ออยู่แล้ว Also, I don't think he has changed. คนรักกันเนี่ยนะ Either of them. ถ้าไม่เชื่อใจกัน อยู่ไปก็ไม่มีความสุขปะ Also Yeah, that, just like, hold my that's hand, Papa. legit. If you don't trust him, how are you going to have a relationship with him? And he already told him that there's nothing going on between gameplay and him. And he even asked him for help, but because he was mad, he wasn't going to allow him to stay at his house. So I don't know what else is he supposed คือ to เราก็ไม่ do. รู้หรอกนะว่าความผิดของดีนเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหนอะ Because he But cannot Jack say like he Condiel didn't na ask for hinuhukam help. tao. He did, but of course he will reject it. ว่ารักดีนพอที่จะให้โอกาสหรือเปล่า You know, like, I don't really like that Dean has to beg this man to get back together when he's also a red flag. Both of them are major red flags. ขอบคุณครับ I don't think it's หวานน้อยหรื healthy อเปล่า for either of หวาน them, น้ you อย know? Unless they learn and take some time out. หวาน กาแฟ เรา I need to continue their show too. Melody of Secrets? ใช่ Girl, มันคุยอะไรกันอะ it's so hard. He's gonna give him a second chance, but he's gonna get mad because he's gonna see gameplay trying to get to him. I just see how this is going to end already. Honestly, I'll be surprised if Jack and Dean don't end up together. Because the rest, I feel like Arnold Then Tuaro they really legit Yeah. and Rum Rafi, they Yeah. will end up together Maybe they'll too. ปลอด I'll be ภัย surprised แล้ว if พี่ they didn't. Oh, but จะมีแต่ผมนี่แหละมั้ง looking fine. นี่โจกับแจ็คดีจริงๆไปะเนี่ย Well, good terms. มันก็ดีเท่าที่ How มัน do จะ you ดีได้ describe พี่ good terms? Because I don't think we ก็แล้วแต่ did. แจ็คมันอะว่ามันจะเอาไงต่อ ผมทำอะไรมากไม่ได้หรอก Yeah. I would stop begging at some ก็ point, ถ้ามัน you ทำอะไร know? ไม่ได้แล้วทำไมไม่ลองเปิดใจพบคนอื่นจริงจังไปเลยอะ Girl. I don't know if we can still stay here though. And also he hasn't talked to Tua at all, or Tua hasn't talked to him after the Timmy พี่ขอดูแล situation. ดีนเองได้ไหม So I don't know. พี่พร้อมทุกอย่าง That I'm ready. และพี่ก็รับดีนได้ทุกอย่างที่เหมือนเขา I mean, wasn't he like the one who มี introduced แค่ him โอ to the กาสนี้ได้ host ไหมครับ thing, or am I tripping? Oh, not us grabbing him. I mean, he's single, so no, not us letting it happen though. Okay, okay, well, I mean, he's single. He's not with Jack. Yeah, we should have asked though, because we already advanced. แต่ต่อให้ผมกลับไปคบกับแจ็คไม่ได้แล้วอะแต่มันก็ไม่ใช่พี่อะ Yeah, I feel like we need to get out of this house. I don't know if he's going to let us stay more. Though. I don't think he will help you out. ดินแน่ใจแล้วใช่ไหม He is. He's saying no. ต่อจากเนี้ยพี่จะไม่ล้างเราไว้แล้วนะ Okay. Did he try it before, like, them getting together? ผมขอบคุณนะพี่ ที่พี่ช่วยเหลือผมมาตลอดอะ Mm. แต่ผมว่า แบบนี้ไม่ควรจะดีกับเราสองคนมากกว่า ถ้าเกิดผมซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอะ Yeah, I will also like try to look for another place because I don't think he's going to let him stay there just like that.
It's always been funny. I think it's the same place that they record girls, like same bar, maybe. มาแล้ว Okay, Pete. It's been a while. มาช้าจัง Still, I don't know why they let him stay in the play though. Not can meaning him. เมานิดหน่อย Is he trying to make Rafi jealous? I hope not. วันนี้เพื่อนไม่มาเรามาคนเดียวอ่ะ Or it's because อยากมาดู he. ดีเจ Okay, I เรา see. ชอบเซตลิสต์ They ลงนะ didn't say that they will เพ meet ลง each มัน other. ดีจังหวะมันได้อะ He's just there to see him. เราชอบบีทแบบโลมด้วย I feel like you like more than his beat though. คือเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าพีไม่ใช่สเปคเราอะ Okay, finally. Oh, nah. He has said it. He should have said it before though. หรอ แล้วชอบแบบไหนอะสูง Rafi? ขาวตาโตในโปรเบบี้กี่ปะ Ooh! I mean, it is true though. He's pretty, he's tall, he's a Nepo baby. พีก็รู้นี่ Yeah, but he admitted it. อ๋อเหรอ ก็ไม่คิดว่าจะจริงจัง คิดว่า Damn. เอากันตอนเอาติ้งแล้วก็ทิ้ง พีทเห็นเหรอ Oh, he's gonna figure that it was him that leaked the video. Too late though, because คืนนั้นพีทเห็นอะไรบ้างอะ it was already like, I don't know, I feel like it was so obvious. เอาติ้งคณะนี่ดีเนาะมีแต่คนได้กัน Girl. You were the one who leaked it, right? Yeah. It wasn't มึงเป็นคน Rafi. ปล่อยคลิปดิ้งกับอาโนใช่ปะ I said it, I call it out. พูดอะไรเนี่ยโลม เราจะปล่อยทำไม I mean, it's you เรา give ไม่ it ได้ผลได้ out. สูญเสียอะไรเลยนะเว้ยกับเรื่องเนี้ย Well, แฮปปี้นู่นลาฟี่ ถ้าเขาเลิกกันมันก็รอเสียบต่อแค่นั้นเอง โลมอ่ะ จะไปอยู่รอเป็นตัวสำรองของมันทำไม ไม่พอได้ละ yeah. ไม่ชอบลาฟี่ขนาดนั้นเลยหรอวะ Yeah, I guess like he was always jealous. มันก็เลิกคบมันเถอะ Yeah. เฟก Yeah. สงสารมันว่ะที่มีเพื่อนแบบมึงอะ It sucks. I guess I understand why we only saw him really hanging out with Pete, not with the other friends. He kind of like, I guess, chatted with them, but only Pete was his friend. I wonder if he was always jealous. Oh, we're seeing his sister. Is he moving with อยู่คนเดี her? ยวได้ปะเนี่ย ให้พี่ยายไม่อยู่ด้วยปะ ไม่เป็นไรหรอก Oh. เพื่อพี่ใช้ค่าห้องกับพี่ทำงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ Oh, okay. ก็ She เป็น moved ห่วง with the อ่ะ coworker. ไหวดิ ก็แค่อยู่คนเดียวอะ Oh, right, because he used to live with Duan. Before that, he used to live with Jack, didn't he? ก็พวกของเก่าของผมกับแจ็คอะ Time ไอ้พวกเนี้ย capsule. มันคือจดหมายทางแคปซูลเว้ย ผมกับแจ็คเนี่ย จะเขียนสิ่งที่อยากทำในแต่ละปี แล้วพอปีถัดไปเนี่ย เราก็จะมาเปิดดู Oh. ว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือเป Usually, ล่า don't you wait like 10 years or something like that? I think I've never heard เลิก someone กันไปแล้วก็ opening ไม่ต้องพูด each ถึง year. กันแล้ว She's also right. ถ้ามันไม่เวิร์กอะก็หาคนใหม่ไปเลย Or have some time alone, think about ข it, นาดนั้นเลยเหรอ what you want to do in a relationship, and stuff. I think we should take a time out. พี่พูดจริงๆเฮ้ยพี่อะตาสว่างแล้ว ถ้าต้องฝืนอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราอะก็มีแต่เสียใจ She's not wrong. รักตัวเองดีกว่า Exactly. That อย่าง first. เมื่อวันก่อนอะนะพี่ก็เพิ่งไปทิ้งของแฟนเก่าที่งานหนึ่งมา งานอะไรวะ นี่เนี่ยนิทรรศการแฟนเก่า Your ex เขามีจุดให้เราทิ้ง exhibition. ของแฟนเก่าด้วยนะแก Oh. อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ ก็ทิ้งมันไป What if you have like personal information there? I don't know. Probably kind of ชีวิตมันจะ scared ได้ though. move on สักที
ดูกไม่ได้หักนะครับแค่ข้อเท้าพลิกแต่ว่าหลังจากนี้ต้องเว้นกิจกรรมที่ทิ้งน้ำหนักลงเท้าสักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วแบบนี้ถ้าผมใช้ข้อเท้าขึ้นมามันจะส่งผลกระทบระยะยาวไหมครับก็มีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ตอนนี้หมอยังตอบอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้ารักษาดีๆเนี่ยบางทีร่างกายมันก็จะฟื้นตัวเองได้ต้องรอดูกันก่อนครับ talking so seriously about it งั้นเดี๋ยวหมอจะสั่งยาแล้วก็นัดมาดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับ I guess like it makes sense if it's like เชิญนั่งรอด้านนอกก่อน you นะคะ constantly ขอบคุณครับ putting หมอ pressure on that area yeah now you're gonna go knowing that it could damage your ankle yeah I feel like you should have told him though that you cannot make it and try something else. Not Pete. See, like, why are they still allowing him to be in the play? Doesn't make sense. And has it like already? Is it already over? เอ้ยลาฟี่ Not him being fake. Oh, he already know. He already knows. มึงทำไปทำไมวะ ทำอะไรวะ Girl. ก็เรื่องที่มึงทำไอ้เขาปลอมแล้วปล่อยคลิปดีนกับอาโนไงแล้วปล่อยให้ทุกคนคิด Not in ว่ากู front เป็น of คนท everyone. Yeah. ำมึงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยหรอ And they already have a bad image of Rafi. Honestly, kind of deserved because he did expose him the first time, but not the second. ลาฟี่กูว่าออกไปคุยกันก่อน Now you feel embarrassed. This is มึงคุยตร insane. งนี้มึงทำไปทำไมวะ Because he feels so jealous of you. ทำอะไรวะ กูไม่ได้ทำก็คนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันไปเองว่าเป็นมึง แต่ถึงถ้ากูทำจริงๆก็ดีสิอีก Oh, ปะ he feels ก็ nervous. ถือว่าถ้าช่วยมึงในฐานะเพื่อนไง มึงจะได้กับแจ็คสมใจอ่ะ Girl. I hate having someone like that in my life. เพื่อนเฮี้ยอะไรทำให้คนเกลียดกูทั้งคณะกูไม่มีเพื่อนที่เฮี้ยแบบมึง Exactly. เพื่อนที่คอยสร้างเรื่องโกหกเพื่อให้ตัวเองดูมีค่าขึ้นมา Exactly. And I think it's also like it all comes to it all comes to him like in Rome. Like he's doing this for a man that he doesn't want him back. In that sense, they're not kind of different. งั้นมึงอยากฟังคลิปเสียงหน้ารถลมปะตอนที่มึงอยากมีอะไรกับมันแต่ว่ามันปฏิเสธอะ No, you know, I'll have the evidence. ลาฟี่ Girl, I'll hate it here. You know, we love Fluke though, but I feel bad because we love เงินละครคณะ Fluke. But he deserves this. Rafi, my baby. พวกมึงคนยังไง Even though he messed it up, he's my baby. นี่แต่มึงเองนั่นแหละที่ยังไม่รู้จักตัวเอง He's so fake though. But we do love Fluke. I feel so embarrassed, like being called out in public, having the evidence. Now are Rafi and Dean going to become besties? It's giving me a bit of Gloria Bambi. A little bit, in that sense. Like, let's be friends after all of this. Ooh, let him smoking though. Since when did he smoke? Why does Mick looks like his height? I feel like Bob is way taller than มึงมีอะไร most of them. Aside มึง of นี่เหมือนกูเหมือนกันนะ Joss, probably. กูเหมือนมึงตรงไหน They're pretty much alike, Really as I man. said in one of the episodes. ก็ที่มึงด่าไอ้พีทแบบนั้นไง They're not too different. Like, ก็เหมือนที่กูด่ามึงนั่นแหละ นี่คือมึงจะตามมาด่ากูเหรอ เปล่า No. กูแค่จะมาขอโทษอะ Oh, okay. That's a change. That is a change because he never apologized to Rafi at all for all the things he's done. Also, 'cause let's not forget the way he rabbited in. He tried to แล้ว humiliate มึงไอ้แจ๊คเป็น him. ไงบ้าง มึงจะถามทำไมอะ I mean, นี่มึงคิดว่ากูยังอยากได้มันอยู่หรอ I don't know. กูแค่อยากรู้ Until last episode, you were still wanting that little bit of chance that wasn't there. ถ้าเป็นเมื่อก่อนกูคงดีใจนะ ที่มึงสองคนเลิกกันอะ
ไหนๆเราก็ต้องแยกย้ายกันอยู่แล้ว Yeah, also like งั้นตอนนี้ graduation, กู I กับมึง guess ก็ไม่ like มี it's อะไรติดค้าง coming. กันแล้วนะ เพราะบทโรมิโอมึงก็ได้ไปแล้ว ส่วนเรื่องแจ็ค ถ้าถามกู มันคงไม่มีใครแทนที่มึงได้จริงๆว่ะ You know, I don't want to be the hater of Jack Dean, but it's really people saying like, hey, give each other a chance. And they're telling all of this to Dean, also to Jack, but mostly to Dean, as if it's all like it's only him, the one who, I don't know, maybe it's นี่ just เราแต่ง me ตัวเต็มเกินไปปะวะ overdressed. มึงเป็นคน Oh, this is ทำเสื้อผ้า like นะเว้ย cute. เรื่องเต้นน่ะยอม I have ได้ like แต่เรื่อง 50s, เสื้อผ้า 60s กูไม่ยอม outfits. And he's not gonna tell him about the sprained ankle. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me just โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ นอกจากคืนนี้เนี่ยเราจะได้เต้นกันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการจัดประกวดคู่เต้นสวิงของค่ำคืนนี้ด้วย ซึ่งแน่นอน Oh, ว่า there's a competition? ที่หนึ่งเรามีรางวัลสุดพิเศษให้ ไหนใครพร้อ Oh, ม he's เต้น gonna บ้างขอ want เสี to ยงห win น่อยครับ that. โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ล้อมวงกันเข้ามาเลยนะครับ ขอวงกลมเลยมาเลยนะครับ เราต้องแข่งกันด้วย เข้ามาเลยนะครับ เอาวะเท้ากูเหยียบเท้ามึงอะไม่ต้องอายคนอื่นนะมึง ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเว้ย มึงอะนะ แค่เชื่อใจกู มองตากู แล้วก็เต้นไปตามจังหวะกูก็พอ โอเค Let's go have some fun. Oh, okay, English. Okay. I wonder if one of them is like the teacher for this scene. Maybe, okay, they're moving kind of fast. I also like how the light is different here. Oh, girl! They might be the winners. But of course, we have to give them their spotlight. Also, that's a really cute idea for a date, you know? A different activity that it's not dinner or going to the movies. We know they're gonna win because they gave them more time to show it off. But I like the second couple more. I don't know. I guess like it was the speed that gave it all to me. Oh no, his ankle. Oh no, not him sweating. It's gonna pass out. Girl. Don't tell me this sprained ankle is going to be like the end of his career, because that'll be insane. Oh, the Dear Ex thing. The sister told him, right? ถ้าทิ้งของเสร็จแล้วทิ้งข้อความให้แฟนเก่าที่ห้อง confession room ได้นะคะ Okay. ห้องสารภาพบาปเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ เป็นห้องที่ให้ทุกคนอะไปทิ้งข้อความให้แฟนเก่าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ไม่เป็นไร I thought it was like in church. Like you go to the priest to confess your sins. I was like, what? Oh, is that the pendant he gave him? Is he there to get it back? Wow. Maybe they were fated to meet here. I am rated, but I like the t-shirt, like the way the lettering.
but I don't know what the other word said. Why วันนี้มาคนเดียวอ่ะพี่เกมเพลย์ไม่มาด้วยอ่ะ See what did I say กูไม่อยู่กับเขาแล้วอะ yeah กูย้ายออกมาแล้ว you know at least that was mature of him not trying to take advantage of his feelings for him แต่กูไม่ได้ทำเพื่อพิสูจน์ให้มึงเห็นนะเว้ยว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับเขาอะแต่ว่ากูทำเพราะว่ามันเป็นความต้องการจริงๆของกูอะสร้อยเส้นเนี้ยคือมึงต้องการจะทิ้งมันจริงๆใช่ปะ well maybe he came to get it back oh okay well กูพูดมึงตรงนะดีน I ที่กู love ทิ้งเนี่ย you เป็นเพราะกูไม่อยากเสียใจไปมากกว่านี้ okay that's valid in the like you don't want to keep getting hurt you ส่วน know จดหมายพวกนี้มึงทิ้งก็ได้นะ กูก็ because I feel like the only way for them to be back together is having some time alone growing as people becoming a better version of themselves stretching themselves แต่ more กูมาที่นี่วันนี้ before coming back if they want to in the future right เพราะว่ากูอยากจะเก็บความทรงจำของกูกับมึงตลอด3 ปีให้มันดีที่สุดอะ and they still count 3 years even though they broke up like for 1 year so I don't know that's a weird way to count your anniversary and the time you've been together แจ็คถ้าเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันนะ be friends maybe มึงจะเป็นเพื่อนกูได้ปะวะ because he still wants him in his life and I don't know how is that healthy for him too though ไม่รู้ว่า Oof, that's tough though but it's valid ให้เวลาไปคำตอบแล้วกันนะ I feel like the problem that I have with them is that they keep hurting each other. As much as they say like they love each other and treasure, they end up doing crazy shit to one another, and that's really unhealthy to both of them. ไปทำ Yeah, อะไร the มา doctor ครั is บเนี่ going ย to tell you. บวมกว่าครั้งก่อนที่มาหาหมออีก Yeah, you haven't told พอ him. ดีว่า ผมไปเต้นมาครับ แต่หมอ Now จำ he's ได้ gonna feel ว่า bad. คราวที่แล้วเนี่ย หมอก็บอกคุณไปแล้ว You นะ should have ว่าให้ง told ดการ him. ใช้งานบริเวณที่บาดเจ็บอย่างน้อยเนี่ย1 ถึง 2 อาทิตย์ใช่ไหมครับ ครับ พอดีว่า มันจำเป็นจริงๆครับ คือจริงๆ หมอก็ไม่มีสิทธิ์อะไรจะไปห้ามคุณหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณเองก็จะต้องพักฟื้นนานขึ้น เพราะว่าข้อเท้าอ่ะมันเป็นจุดลงน้ำหนัก ถ้าปล่อยให้มันเรื้อรังเนี่ยมันก็จะกลับมาหายดี 100% เหมือนเดิมไม่ได้นะ I thought it was just a เอาเป็น minor ว่าช่วง sprain, เนี้ยหมอ but ขอความร่วมมือหน่อย I ก็แล้วกัน hope นะค this รับ doesn't turn อย่า into เพิ่งใช้ ending งา his น career as 1 ถึง 3 เดือน a dancer จะ or ได้หาย whatever เร็ว is it. ได้ครับ Damn. หมอ Yeah, นี่ he's มึง not ไม่คิด really จะบอกกู happy. หน่อยเหรอว่าขามึงเจ็บอยู่ Yeah. นี่อย่าบอกนะว่าตั้งแต่ที่สวนสนุกแล้วอะ เอ้ยให้กูทำไงวะตัว กูรู้ว่ามึงอยากไปงานสวิงไนท์ขนาดนั้นน่ะ I mean, you should กู have ก็ told สัญ him ญามึง still. ไว้แล้วนะเว้ย สัญญาอะไรล่ะมึงนี่มันเรื่องใหญ่นะเว้ย ให้กูทำไงวะ กูอะพูดคำไหนคำนั้นไง Still, you should have told him. น้ามันเป็น I เรื้อ like รัง these ขึ้นมา socks. มึงต้องดูแลร่างกายดีๆดีวะ เฮ้ย ตัว เดี๋ยวก็หายทำไมมึงดูแล Okay. ฮะทำไม I mean, he wouldn't mind. หรือมึงยังไม่ดูแลกู โอ้โหนี่กูเดินไม่ได้เลยนะเว้ย Damn. ไปไหนมาไหนก็ Not ไม่ him สะดวกอะ pulling that. กูตัวคนเดียวนะเว้ยคืนนี้ขอไปนอนบ้านมึงนะ Girl will do the most. But I don't think he will mind. please
please. That's my boy. No, that's my boy. I'm telling you, I really like the pilot for their upcoming show. It was really good. Artists need freedom. มึง เพื่อนของเพื่อนกูถามหาคอนแทคดีเจจากกูอ่ะ กูเลยส่งคอนแทคมึงไป Okay. เดี๋ยวนี้มึงรับงานให้กูแล้วเหรอ Yeah. ทำไม หรือจะไม่เอา At least you know like we're getting more job. กูไม่เกี่ยงงานอยู่แล้ว แล้วนี่เมื่อไหร่จะทำเพลย์ลิสต์ใหม่ให้กูอ่ะ แทนอันเดิมที่มึงลบไปไง มึงก็ไปฟังช่องอื่นดิ โหมึง I like the switch of them now, kind of like being more friendly. Look at Megan. ยังอ่ะ ยังไม่มีสปาย นี่จะมีเมื่อไหร่ ก็รอกูมีอารมณ์เมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละ รอให้มีอารมณ์Girl. What are we touching though? Ooh, okay. I thought the confession will come first, but I guess not. What? แต่ว่ากูขอเป็นชื่อเพลย์ลิสต์มึงก่อนนะ I'm your backup plan. What? เอานั้นออก เหลือแค่ am your backup plan. How's that romantic? We're doing the most here. I would have folded too, like, no wonder Rome couldn't resist, girl. He's dangerous. พร้อมนะ ได้พร้อมนะ Well, ตั้งใจอัดดีนะ it was a couple of days at least. He was stronger than Tua. Tua folded immediately. ไม่เคยคิดเลยเนาะว่าต้องมาพูดอะไรแบบนี้ แต่ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องพูดกับแก เราแค่อยากจะบอกแกว่า เรารักแกมากนะ Damn. ขอบคุณ I นะ feel like this is ที่ค too อยอยู่ข้าง private เรา for me to watch their breakup things. ขอบคุณที่คอยกอดเราไว้ในวันที่เราแย่ I'm ที่สุด rooted. เรารักตัวเองได้มากขึ้นก็เพราะแก Damn. At least she เรา learned เชื่อเสมอเลย something. เว้ยว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทาง Oh, แก้ we're not เพราะ finished แก and อยู่ listen to her. ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่มีแกแล้วอะ Damn. แต่เราก็ขอบคุณนะ I feel bad. คือความรักที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นเลยเว้ย He already left, girl. He couldn't even listen to the end of that. I wonder what happened between them. Did she do something wrong? Because why would you leave like that? Or you just don't care? Oh yeah, here we go. I like the black and white thing. มึงจำที่มึงเคยบอกกูได้ปะกูเป็นคนชั้นเดียว กูคิดอะไร กูก็พูดก็ทำไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่ากูอารมณ์อ่อนไหว กูจริงใจกับความรู้สึกของตัวกูเอง But there's something about being honest and other being cruel, and he was also cruel to Rafi and other people. เพราะกูคิดว่ากูเล่นละครเก่งทั้งบนเวทีและชีวิตจริง แต่ความจริงแม่งไม่ใช่อย่างนั้นไง Damn. You know, I've been really liking the scenes that Mix has done alone, or that we're focusing a lot on his character's emotion. กูเล่นละครว่ากูไม่เสียใจเรื่องมึงไม่ได้
สียใจด้วย Damn, I cannot see people cry, girl. This is really good though. Like there are some choices that I don't really like that they did in some episodes, but the emotional scenes they delivered. กูทำเป็นไม่แคร์มึงไม่ได้เว้ย กูเป็นเพื่อนกับมึงไม่ได้ด้วยซ้ำอะ Damn. Yeah. I also feel like it's unfair, like I don't know, if they don't want to be your friend, damn, they have มึงเป็นคนเดียวบนโลกใบ the นี้เลย right นะ to เว้ย that. ที่มึงเห็นคุณค่าในตัว Also, I feel like there's a lot of attachment that Dean has for Jack, and กูเป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งของมึงใช่เปล่า and Jack, I don't know if he does it intentionally or not, knowing that Dean has this attachment to him, and it's not healthy. มึงก็คือที่หนึ่งของกูเหมือนกันเว้ย Damn, girl. Mix, I cannot be crying here. I can't. Like, I can't. I cry a lot with Love You Teacher, girls. I can't. I cannot do this. I hold myself back. I was this close, girl. I am rooted, but I flow? Is what it says? Oh. Oh, they're recording the moment. I feel like it was already pre-recorded. What? Jack. Of broken relationships. Damn. ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว We're back. Or are we not? Or at least we're friends. ทำให้ได้ทุกอย่างแบบที่เธอต้องการ We hack, but I don't know. เธอก็รู้ก็เห็นใช่ไหม กูยกโทษให้มึงนะ กี่ร้อยความ Okay, so we're back together. ทนไม่ไหว Well, อีกต่อไป is that I forgive you thing? Because I think like he also messed it จะ up. ช่วยเห็นมันได้หรือเปล่ามองเธอมองที่ฉัน Is this a new song? I think like they released like 2 songs. ขอเพียงสุดท้ายมีเธอก็ไม่ต้องการอะไรแค่เป็นเธอเท่านั้นฉัน That was fast. จะแค่ไหนฉันพร้อมทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกทางผิดถูกไม่สนใจแค่เป็นเธอเท่านั้นที่รอก็แค่เธอก็พอจะให้เสียอะไรก็ได้แต่ฉันเสียเธอไปไม่ได้ฉันไม่ยอม Damn. I feel like I shouldn't be here. Curtain call, okay. Is this I was wondering, is this a hotel? But I guess it's Dean's new apartment. ไม่ร้านมันเมื่อวานอะกูว่านะกูจะแต่งห้องนี้แบบมีเซนจูรี่มึงว่าดีปะ Now I realize that those are all windows. Damn. ดีแล้ว ก็เผื่อมึงย้ายมาอยู่กูอะ Girl, one step at a time. Because we just got back together. He cannot be alone. I feel like it's also his problem. He doesn't know how to be alone. แล้วก็ตรงโน้นเนี่ย Or doesn't want กู to. จะเอาไว้เป็นโต๊ะเขียนบทของมึงเลย กูคงไม่ย้ายเข้ามาอยู่หรอก They just got back together. What did you expect? I don't know. Like, girl. Don't you get it mad? You just got back together. You like I feel like I shouldn't be here giving advice to people they don't want to hear.
That doesn't mean like he doesn't like you. It's the fact that you broke up, you went through so much, and you need to learn how to live by yourself. งั้นมึงจะบอกกูว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันวะ He forgives him, but they're not back together. What is going on? Are we? This is the end? So confused. Oh my god. กูว่าเราลองกลับไปเป็นเพื่อนจริงๆก็ดูไหม I said like there was a possibility. Honestly, I'm shocked if they don't end up together because they tend to give us like happy ending. And I guess like, for me it's a happy ending if they don't end up together and reunite years later, being different people growing. จะบอกกูว่า It was just like a goodbye ครั้ง thing. เนี้ยเป็นเซ็กครั้งสุดท้ายของเราเหรอวะ Damn. Now their song makes a lot of sense. The Deja Vu, I really like it. The lyrics are really good. Oh, not are you doing that without telling him? That's insane. That's messed up. เสียดายนะ You know, that's kind of messed up. Doing it without telling him. แค่นี้มันก็ดีแล้ว She wrote you a letter. I think Dean needs to learn how to be alone, and Jack needs to also grow because he's also a mess. I don't feel sad because I think this is the best for them that they can do to one ได้เป็น another. เพื่อนมึง ก็ยังดีกว่า กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลย And you know, like at times, whether you love each other so much or you're arguing constantly, I don't think like it's helping you at all. Like it's not really helpful for either of you. But that was messed up. I don't know. Oh my god. I don't know how to feel about that. It triggered me a bit because it's like, you should have told him like, hey, we're doing this one last time, not you just dropping that. I don't know. See, this is why I'm telling you that Jack is also a major red flag. This is the last time we're checking the intro. And it was one of my favorite OSTs for this year. This one, the song for Enemies with Benefits by Jang and Jinjin, and the one that Fleo sing for Wu series. Those are my top 3 now. God, we could have used Pod so much. I'm going to be ranting at the end of the episode. I'm telling you, I'm sorry for that. You don't have to agree with my opinion. I really thought it was just a sprain, but I don't know if it got worse or what is it. อ๋อโอเคเก่งมากเลยครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องกังวลนะมึงว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้ก็เท่ดีนะ Not him doing ถือว่าเป็น rehabilitation อ though. เซสซอรี่ไงตอนนี้มึงก็เป็นอาโนคนเหล็กของแท้แล้ว เท่วะถ้ามันเป็นอ c เซสซอรี่อย่างเดียวก็ดีเลยมึงนี่กูยังไม่รู้เลยว่าจะกลับไปใช้ข้อเท้าเหมือนเดิมได้หรือเปล่า มึงทำได้อยู่แล้ว เรื่องมันยังไม่เกิดเลยมึงจะไปกังวลทำไมวะยิ่งฝืนไปตอนเนี้ยจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะมึง I really like the earrings he has. ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มให้กูดูหน่อย Out of the 3, I feel like they are the less problematic in a sense.
มีแฟนดูแล Like Arnold too, I feel like they're the less problematic because the other two, especially Jack and Dean, girl, what was that? They're the only ones that I know they're gonna have a happy ending. For them, I feel like yeah, they need to kind of work out a little bit, but จะไปเจอแม่แฟน oh, okay, we're meeting the mom. ทำไงวะ He's gonna like you, ใครๆก็ชอบมึงบอกว่า especially if you're กู rich. ก็มองมึงน่ารักอยู่แล้ว Yeah, มึงจะแน่ใจได้ไง you got yourself a cute rich boyfriend. ยังมองว่ามึงน่ารักขนาดนี้เลย แม่กูก็ต้องคิดเหมือนกูนั่นแหละ จริงเหรอ เนี่ยน่ารักจะตาย ปล่อยมึงเดี๋ยวกูช่วย I feel like he's always wearing like sports stuff. อะไร Always. I didn't feel like the only time I remember seeing him wearing something else was in the outing and also when they were in the dance lessons and the competition. Now he can continue. มันแรงเลยครับ มา come on โอ้ยมึง let's go ใจเย็น Damn. He rushed. งานที่มึงส่งคอนแทคมากูไปทำมานะสนุกดีวะ Okay. เพื่อนกูฝากมาชมมึงด้วยนะว่าเปิดเพลงดีมาก ทีนี้มึงน่าจะได้งานต่อยาวๆแน่ thank you มากนะมึง ไม่ต้อง thank you หรอก หลังจากนี้กูจะให้มันติดต่องานผ่านกู Damn, now he really become a full-time manager. พี่ Imagine. ครับ นี่มึงเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั้งแต่เจอมึงแล้วแหละ Looking getting messy. โอ้ยมึงกินนี่ช่วยรักษาม่านลูกดาราหน่อยได้ไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย เพื่อนหมดแล้ว Will เนี่ the ย man be okay with him น้ dating อง him? สุดหล่อค่ะ ครั ข บ อสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ Oh, okay. ได้ครับ สวัส Oh, ดี I like the ค่ะ earrings. ชื่ออะไรกันบ้างคะ ชื่อโรมครับ ลัฟฟี่ครับ We know they'll be the most popular guys in the faculty. เมื่อกี้เห็นมีแบบเช็ดปากกันด้วยอ่ะ เป็นแฟนกันปะเนี่ย เป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนกันครับ Damn. เป็นแฟนครับ เฮ้ย มึง Don't worry, lied. I mean, he wanted it. คือเล่น ความ Girl. จริงครับ ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้เป็น แต่อยู่ก็ได้เป็น But we ครับ will. เวลาพี่ กูไปเป็นแฟนมึงตอนไหน No, this is for the ปล่อย cameras. ให้เราสองคนไปเคลียร์กันก่อนดีกว่า Yeah, เนาะ yeah. We got the footage we want. ทรงแบบเนี้ยเห็นมาเยอะและจบที่รักกันทุกคู่ Uh-huh. เช่นเดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ And you know, Rafi always gets what he wants, except Jack. มึงกูไป Oh คุย well, กับมึ that's งตอนไหน Dean ว่าเรา mostly. จะคุยกันแบบเป็นแฟนอะ เอ้าก็นั่นความคิดมึง ส่วนนี่ก็ความคิดกู กูกำลังตามจีบมึงอยู่ จะใจอ่อนให้กูได้ไหม I mean, you were playing hard to get, but you folded last Oi. episode. ไอ้โลม ไอ้โลมรอดิ Happy hour? อาโนแม่ได้ดูละครเวทีที่ลูกส่งมาให้ดูแล้วนะ แม่กับลุงสตีฟชอบมากๆเลยล่ะ Okay. จริงๆน่าจะมาดูสดนะครับ น่าจะสนุกไปเยอะเลย ตัวทำชุดให้ด้วย Oh, great work. แล้วนี่ตัวเป็นเพื่อนกับอาโนที่มหาวิทยาลัยเหรอจ๊ะ Who's gonna Oh, tell Mom. him? Tell her. He's my boyfriend. Okay. It was a cute reaction. Finally. ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม่ก็ต้องขอบคุณตัวมากๆเลยนะที่ช่วยดูแล You know, อาโน like เขา we're tired of ก็ seeing อยู่คนเดียว the fights with the parents. กังวลว่าเขาจะเหงาอ่ะ จริงๆ ผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยครับอาโนเขาเก่งดูแลตัวเองได้อยู่แล้วอะครับ ทานเยอะๆนะลูกนะ แล้วอาโนคิดได้หรือยังอะว่าจบแล้วอะจะทำอะไรกันต่ออาโนไปอยู่กับแม่ที่นู่นเอาไหม Oh. We were too happy. Not us doing this on the final episode. Thai restaurant in LA.
I mean, he can stay here คือคุ if ณ he สตีฟ wants. อะกำลังเปิดร้านอาหารไทยที่ LA I love that she translated even though they both speak English. ไปอยู่ด้วยกัน ผมยังไม่รู้เลยครับแม่คือยังอยากอยู่ที่นี่อ่ะขอคิดก่อนนะ Oh no, is he gonna break up with him to go with his mom? แต่เท้าลูกมีปัญหาแบบเนี้ยมันเป็นแดนเซอร์ลำบากไม่ใช่เหรอแม่ว่าไปอยู่กับแม่ที่นั่นดีกว่า อีกอย่าง Is his career already แม่ไม่ over? ได้มาชวนลูกเล่นๆนะมันเป็นสตีฟเพอร์โพสไอเดียเลยแหละเขาอยากให้ลูกอะไปอยู่ที่นู่นอยู่กันแบบพร้อมหน้า I mean, he's already an adult. If he wants to stay here, you shouldn't pressure him into that. Oh my god. Yeah, of course he wouldn't want to ถ้าอ move ย่างนั้น in. ก็ตัวไป LA กับอาโนเลยก็ดีเหมือนกันนะไปอยู่เป็นเพื่อนกัน I mean, he has money to go there if he wants. But will his parents be okay with that? That's kind of pressure, like putting him on the spot. I appreciate it but let me think about it okay Yeah. Sure. Whatever makes you and your mom happy. Thank you mom โอเคทานข้าวไปทานข้าวกันดีกว่า This was an uncomfortable eating, like an awkward moment. Oh no. I mean, he has the means to go. I feel like he's kind of rich. But it's still like... ทิมมี่หมอให้มึงแดดแล้วได้แล้วเหรอกินเพลาๆหน่อย He already เจ็บแขน went to ไม่ได้ party. เจ็บตับ Girl. อื่นกูยังปกติ I guess I understand, but แดก damn. ได้ คือถ้ามัน I wish I have learned the ปล่อย lesson. มันแดกไปเถอะ But I guess he's not gonna drive. เห็นไหมล่ะ อันนั้นไม่ได้ โกงนะมึงเนี่ย จีนกูไม่ได้โกงมันหยิบได้ Oh, they are playing Jenga. ถ้าเล่นเกมแล้วเครียดขนาดเนี้ยไปนั่งคุยกับผมไหมครับ Okay. But in front of Dean's salad. มีแฟนหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีผมขอคอนแทคได้ปะ He's kinda cute. เพื่อนผมโสดอะได้คอนแทคไว้ดิ โทษนะครับท่าทางแบบนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ What? เป็นเพื่อนกันครับ What? With that reaction? งั้น I mean, if I tell you that, I don't ตก know. ได้ไหมครับ I still feel like he can have a one night stand, but don't start dating someone right away because you need to work on yourself, girl. At least he's not going to cock block this situation. เฮ้ย What? ดีน The reaction, I feel like it มึงเปลี่ย wasn't นไปแล้วจริ bad. งว่ะนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมึงลุกไปลุยกับคนที่มาจีบไอ้แจ็คไปแล้ว กูคุยกันเคลียร์แล้วเว้ยกูไม่ Yeah. ทำแบบนั้นหรอก งั้นกูก็ We're สบาย friends ใจได้ now. จริงๆแล้วดิเพราะว่ามึงสองคนโอเคกันแล้ว I don't know. I don't know what we're doing here. Well, of course he wouldn't be over because last time they did it and he thought they were back together. Well, he said, no, let's end up here. Oh my god. ต่อให้ไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละครับ Yeah. แจ็คมันตัดสินใจไปแล้วอะ Yeah. Girl, they're... Okay, Rafi's on his own. Well, because Rob is doing the DJ, I forgot. I know this man is still drinking despite what happened. กูขอเสียงเฮแทนคำขอบคุณให้กับไอ้ตัว ที่มันปิดสวนสนุกให้พวกเราปาร์ตี้ ปิดโปรวันนี้หน่อยเว้ย และขอเชิญไอ้แจ็คครับพ่วงกับมหาโหดของเราขึ้นมาพูดอะไรกับเพื่อนหน่อย โปรเจกต์เนี้ยเราผ่านความยากลำบากกันมาตั้งเยอะดราม่าเบื้องหลังแม่งเยอะกว่าดราม่าในละครอีกอะ Yeah, there was a lot. There was more ยังไงก็ behind the scenes that in the actual play. We haven't seen that ที่เป็น much. เบื้องหลังความสนุกทุกอย่างเนี้ย Yeah. วันเนี้ยสนุกกันให้เต็มที่เดี๋ยวกู And it's still like, why are we still partying and celebrating when, what's already over? Oh my god.
Are we gonna become friends? ไอ้โรม Why everyone's interrupting when he's ขอบคุณมึงด้วยนะ working though? ถึงแม้ว่ามึงจะต่อยกูไปหลายมัดก็ตาม Yeah, you deserve that. You deserve that. ก็มึงทำตัวหน้าต่อยอ่ะ And also like, I wish they could have explained to us the beef. จบเลย Because we guessed why they didn't get along, but they didn't deepen into that, and that was a shame that they didn't. แล้วสรุปมึงกับรัฟฟี่นี่ยังไง I was like, why do you care? ถามไหม จะกักอีกเหรอ กูไม่ได้จะกัก กู Nah, เคลียร์มันไปแล้ว he never wanted him. แต่กูอยากจะบอกกับมึงว่า กูอะเชียร์มึงกับรัฟฟี่อยู่นะ Ruffin deserves to be happy and rum too. Jack, we love Earth, but Jack, girl, he gets on my nerves so much. The shitty things he does. It's insane. And they were saying that Boston is the villain. Have you met Jack? Yes, he's also not a saint. Oh, who's here? Okay, Arnold. Yeah, also we forgot that Tua and Dean haven't talked or กูขอบคุณมึงนะเว้ย these two. ที่มึงเลือกกูมาเป็นโรมิโออ่ะ Yeah. แล้วกูก็ขอโทษด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น This is insane. Insane. มันผ่านมาแล้วมึง It happened like 3 days แต่ยัง ago, ไงกูก็รู้สึกผิดอยู่ basically. ดีว่ะ Well, or เรื่ like อง a ที่มัน week เกิด or ขึ้น two. ก็เป็นความผิดของกู ไม่เป็นไรหรอกมึง กูเองก็เป็นต้นเหตุนี้เหมือนกัน Yeah, กู you're. ให้ดีเป็นดับเบิลแคสส่วนเรื่องทุกอย่างมันบานปลายแบบนั้นเลย Yeah. It was your โทษ fault มึงคน too. เดียวก็ไม่ได้ Also the sponsor. พูดเรื่องนี้ก็ดีมึงอ่ะ กูกับดีนะจบกันด้วยดีนะ ส่วนมึงก็ Well, after Because everything that one- happened, I guess that that กูไม่ will อยาก be ค้าง in คาใจอะไร good terms. แต่กูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องนึงว่ะ This is gonna be something funny. อะไรของมึงวะไอ้แจ็คอยู่ไม่อยากเล่นเลยเนี่ยฮะ น่าเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อย Oh, okay. They're gonna No. make Tua เกลียดเก็บอ้วกนะเว้ย and didn't talk. Yeah. I like that. They should change seats. This will bring them back ใส่เจตตี้ดี to กว่า be ตัว friends. See, I knew it. Yeah, this is the right move. จักรโนมทำไมวะ มึงสองคนเคลียร์ให้เสร็จนะ Yeah. ดีกับแฟนแล้วก็ดีกับเพื่อนด้วย เข้าใจเปล่า Exactly. อย่าเพิ่งปล่อยเครื่องนะพี่ ค้างแบบนี้แหละจนกว่ามันจะดีกัน Not them stopping the freaking ride because they had to made up before. But I guess like he's the son of the owner's son, so it looks kind of old. Isn't it like tear up? You see it? Damn, I wouldn't be sitting there. I was like, we have to fix this or change seats. กูขอโทษมึงจริงๆนะตัวมึงรู้ปะตั้งแต่กูย้ายออกจากบ้านมึงอะกูโคตรรู้สึกแปลกเลยวะ There must be a lot of noise there because they filter it. ตลอด4 ปีที่ผ่านมา กูใช้ชีวิตอยู่กับมึงมากกว่าคนในครอบครัวกูอีกนะเว้ย Yeah. กูโคตรรักชีวิตมหาลัยเลยวะ Yeah. มันทำให้กูได้เจอ วิชาการแสดงที่กูรักมากที่สุดแฟนที่กูรักมากที่สุด And the friend I love the most. แล้วก็เพื่อนที่กูรักมากที่สุด And I knew that he Oh, will maybe forgive before. Arnold so easily compared to Dean. Which to me it's kind of Pero- crazy, you know? The fact that you will forgive the person you kind of like start dating, but not the friend that has been with you more. And I guess like because it hurt him more. In a way. มึงกลับมาเป็นเพื่อนกูได้ปะวะ He's gonna say no. You cannot have Jack or me. มึงพูดจบแล้วใช่ปะ
งั้นกูพูดบ้างนะ Oh, okay. ไอ้เพื่อนเฮียมึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะไอ้เฮียตัวก่อนหน่อยนะวะมึงเดี๋ยวเครื่องพัง Yeah. Well, it's already kind of broken. See that? I wouldn't be writing this. พี่ปล่อยได้เลย พี่ปล่อยได้เลยนะผมดีกับเพื่อนแล้ว Oh my god, I wouldn't. สอนกูหน่อยได้บอกว่า Not in the dark. I'll be so scared. Hopefully they change seats. Oh, it goes like backwards? He was still the same seat, bro. He's so tall. แกมาแล้วเหรอ วันนี้นึงอ่ะ แต่ว่ายังไหว He's so cute, I can. แล้วนี่มือใจอ่อนได้ยังอ่ะ ยังอ่ะ เห็นมึงตามจีบกูอย่างงี้สะใจดี Yeah. โอ้มึงอย่ากวนตีนดิ ทำไม คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอคนอย่างกูนี่แหละไงเจอกูเล่นตัวซะบ้าง มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ Boy, you need to learn how to stop doing that because it's always every single time. Not the public speech now. ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ขัดจังหวะ แต่กูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกมึงทุกคน Oh no. ถึงกูจะไม่ค่อยน่ารักไปบ้าง หรือเอาจริงๆก็ไม่น่ารักเลยก็ได้ Okay. ทำอะไรก็ไม่เก่ง แถมไม่มีอะไรโดดเด่นเลยสักอย่าง I mean, แต่ว่ามันจะมี you คน have คนห good นึ่ง things. ที่เห็นคุณค่าในตัวกู That's kind of like bittersweet because it's like, okay, you have someone who appreciates you, but at the same time, you need to love yourself and เอา see อ the ยู่เว good ลาที่กู things. ดื้อ แล้วทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิต Damn. ขอบคุณมึงมากนะโรม And people are like, can you put the music back? แต่อย่างที่กูบอก They're really caring. กูจะทำทุกอย่างจนกว่ามึงจะยอม Well, this puts some pressure, I'll say. เป็นแฟนกับกูนะ Tim is always ลัฟฟี่มึงอะไรของมึ up งเนี่ย for it. Okay, I felt like he was running away. ก็กูไม่อายอ่ะ แล้ว จะเป็นหรือไม่เป็น See, the pressure of the outside. Everyone loves to put pressure on people to make an opinion, you know? เป็นก็เป็น Also, he wanted him. That was a good smile, though. เป็นความรักเว้ย It's okay, TV. You'll find yourself ไก่โล someone. มึงช่วยเปิดเพลงต่อหน่อยได้ไหม คน Exactly. โสดอย่างพวกกูต้องเต้นต่อเว้ย TV's such a mood in this show. Except he wanted Jack and Dean to be back together. The rest was okay. He was the most sane person here in the show. Aside of Tua. Yeah, I think like aside of Tua. And Arnold wasn't too crazy compared to the rest of the characters, I'll say. น่ารักดีนะครับ Oh! What did we bet? Oh, what?
น่ารักดีอ่ะแต่จะกระจี้ไปหน่อยวะไม่ขอเป็นแฟนกลางเวทีขนาดนั้น yeah ผมไปถึงพี่อะครับน่ารักดีนะครับ wait isn't he paired with อีกคู่แล้วเว้ย what was his น้อง name สเตทแอบชอบโปรดิวเซอร์ is it his name from Revamp that I need to continue I think he was paired with someone already but okay good for you Timmy he needs to win like he seems normal probably he wanted his life because everyone is a mess เราเล่ใหญ่นะเดี๋ยวนี้ทำเป็นวางแผนไงแจ็คต่อจากนี้เชื่อใจไม่ได้แล้วมั้ง well ก็ถ้าจะให้กูมีแฟนแล้วมึงก็ต้องเสียเพื่อนไป yeah ยังไงกูก็ไม่แฮปปี้ว่ะ well at least he thought about him though กูไม่มีทางเสีย that was kind of a setup เพื่อนกันไหนยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอ่ะ I digress เอาเฮ้ยคืนดีกับเพื่อนแล้วอ่ะไหนยังหน้าหงอยอยู่อีกอ่ะยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยแล้ว it's because you might go to the US เศร้าไรกูแค่คิดเรื่องมึงอะเฮ้ยเรื่องกูเหรอกูทำอะไรผิดปะเนี่ยฮะไม่ใช่มึงไม่ได้ทำอะไรผิดกูว่าแค่คิดถึงเรื่องที่แม่มึงพูดอะyeah สรุปมึงจะย้ายไป LA จริงไหมเนี่ย I mean he said he doesn't want to he said he should stay here for a while มึงก็รู้ว่ากูไม่อยากไปอะแต่ถ้ากูหางานแสดงงานเต้นที่นี่ไม่ได้จริงๆแล้วก็okay กูก็คงต้องไปอยู่กับแม่ I see ช่วยเขาทำอาหาร I see แต่กูคิดแล้วนะเว้ยว่าถ้ากูต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆกูจะชวนมันไปด้วยแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วมึงครอบครัวกูก็อยู่ที่นี่และอีกอย่างความฝันกูก็อยู่ที่นี่กูยังอยากทำงานที่นี่อยู่อะ It's understandable too แต่มึงก็ไม่อยากให้กูไปใช่ไหมล่ะ also like you don't have to give up your dream because of someone but in this case it's not his dream going there it's only if he doesn't find any work so I don't know why he's gonna move already กูจะไฟท์กับชีวิตที่นี่ให้เต็มที่เลย see like he wants to stay here because they also do that a lot in shows like oh we're gonna break up because you cannot give up everything for me and of course like I agree with you don't put it at times like the relationship before anything for you but กูอยากขี่มอไซค์พามึงไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันทุกวัน see like he doesn't want to go to LA he's happy here กูก็จะไฟท์เพื่อมึงเหมือนกัน I mean he has the money they're sharing the Dear friends and gentle hearts, the time they're not making out with that. Now, so lay down. So when the world gets dark, know I loved you from the start. Listen to the words I sang to you. What's that เผลอแป๊บเดียวอ่ะก็จะเรียนจบกันแล้วอ่ะ4 ปีแม่ง I thought like this was like a goodbye party because they were graduating but no it's because of the whole play เอาจริงนะเว้ยกูไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีวันเนี้ยวันที่มึงกับกูไม่ตีกันนะแล้วก็เราเป็นเพื่อนกันได้จริงๆ Let's see how that lasts เรื่องเราวที่ผ่านมาของมึงกับกูเนี่ย
แม่งสนุกกว่าขึ้นรถไฟเหาะที่นี่ True though. I feel like this is the happiest they kind of been. มึงกับกูอ่ะก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะแม่งใครจะรู้ว่าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้า See, like, okay, 10, 20 years after you see, like, you grow as a person and then see other people, if you still want to be together, you know. มันตอนเนี้ยกูไม่เอานะเว้ย Damn. You better age well. I feel like this is the best ending for them. Willow first mix, but Jack Dinner a mess. A whole mess. มึงเป็นคนสำคัญในชีวิตกูเลยนะเว้ยกูจะให้มึงอยู่ตรงเนี้ยในใจกูเสมอกูรักนะแจ็คกูก็รักมึงเหมือนกัน This is really bittersweet because they do love each other. But they are not good for one another also. I really like the bittersweet scenes that they had on the show though. One year later, okay? Time skip. Oh? Okay. Are you rich now? Is he a flight attendant or a hotel? Oh, the graduation picture. มึงจะบินกลับมาวันนี้ใช่ปะจะเบี้ยวกูนะ Oh, this is กู Tua? ไม่เบี้ยวมึงหรอกนะถ้าเกิดไปไม่ดีเลยเนี่ยเย็นนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้ว Okay, so he's been living abroad. It was given like he might have been a flight attendant. Oh, and he was also abroad? ไว้เจอกันมึง กลับดีๆเว้ย Or they went to like a business trip maybe. They are gonna meet in the airport. Oh damn. Another break-in. That sucks. You could tape it if you had. มีอะไรให้ช่วยไหมครับ What a surprise! Is this fate? Yeah, I feel like he's a flight attendant. Now that I saw like the plane logo. มึงเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ดี เหนื่อยดีเพิ่งกลับจากเอาละครปิดทัวร์มา Oh, he did a tour? Okay. วันก่อนเนี่ย กูแชร์สตอรี่ละครเวทีมึงด้วยนะ So Dean didn't become an actor then. แล้วมึงไงเป็นยังไงบ้าง ก็ดีมึงจะจวนมาได้เงินดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่มีบินเนี่ย Okay, he still ไปหา does งาน it. บ้างเหมือนกันนะ I'm taking notes because I want to talk about this. ที่มึงเนี่ยยังอยากนักแสดงอยู่ I think it's also like realistic แต่ giving โลกความเป็น him จริงเนี่ย เราก็ another ต้องทำงาน another ให้มัน work, มั่นคง another job outside of him wanting to become แล้วก็ an actor. ค่อยให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพเสริมไปอะ แต่กูว่าถ้ามึงยังแคสงานอยู่อะยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้เป็นนักแสดง That's really sad, you know, like he still needs to try and for someone to choose him. Oh, Tua. Are they not friends anymore? ไม่ใช่หรอทำไมไม่รับอ่ะ กูนัดกินข้าวกับมันไว้อะ Oh, okay, so he's gonna มึง tell ไปด้วยกัน him. ปะ
did he like ไม่ดีกว่าวะ I don't know, this feels weird because they end up in good terms, so now I don't know why is this awkward again. Is it because it's been a while since they've seen each other, or they felt different? I don't know. Well, is it still hard on them to be friends? มึงจะเทนัดไอ้ตัวแล้วไปกับกู2 คนปะ Oh! No, what are we need to do? At least give him a text. Where did you do it? Where did you do it? Girl, we're doing the most here. Thai actor had an accident, so he couldn't come. Oh shit! Oh, we know this man. This is your responsibility. You will solve this problem. I understand, but I'm so sorry. You will solve this. Oh, she has a good English though. เกิดอะไรขึ้นวะพี่ ก็นักแสดงอะดิแม่งไส้ติ่งแตกอะแล้วมาถ่ายไม่ได้แล้วอะเชี่ยโปรไฟล์งานหนังนอกงานแรกของกูพังหมดแล้วอะงี้เราถามพวกโมเดลลิ่งก่อนดีไหม Are you gonna call Arnold or Dean? ด่วนขนาดนี้ใครมันจะ That's what he was calling. ผู้ชายที่พูดอิงคล่องสูง180คม Oh, okay, then it's Arnold. แล้วเฮีย That's so specific. มอไซค์อะแม่งต้องขี่มอไซค์ได้อีกจะไปหาจากที่ไหนวะกูไม่ใช่พระเจ้านะเว้ย Or Tua is going to be the replacement. ผมมีพี่ Okay. ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง That was so convenient. I love the outfit that Tua has. ตอนนี้เลยเหรอวะ เมื่อกี้กูยังจัดของแล้วพี่พิงค์ไม่เสร็จเลยอะต้องตอนนี้แหละมึง นี่หนังนอกเลยนะเว้ย Let him get the opportunity for him. แต่กูแต่อะไรวะมึง ไม่แต่แล้ว มึงจะกลัวอะไรวะ มึงแค่ไปเล่นใน Does he know like the script? ถ้าเขาโอเค I guess he ก็ has ถ่าย to วันนี้เลยนะเว้ย rehearse or something. อันนี้แคสหนังใหญ่เลยนะเว้ย มันไม่เหมือนแคสละครเวทีอะตื่นเต้น I mean, if you could handle that was such a mess, you can do this. กูเชื่อว่ามึงทำได้ เหมือนกับตอนโรมิโอไง กูรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นมึง You know, Tua always supporting everyone. นี่ของนำโชคมึง วันนี้มึงได้ Okay. We should have seen Boston though. เพื่อน Last ของเรา time. ใช่ปะที่จะพาไปเจอผู้กำกับ พร้อมยังมึง กูรอแต่งตัวมึงในฐานะนักแสดงอยู่นะ Then but okay. Are we doing like is that tuk-tuk or are we tripping? They're keep putting music out loud like that. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flame house. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Oh, I guess like he became like a super popular DJ. The manager / boyfriend. Bangkok Pop Musical Festival. Okay, so he's promoting the festival. เนี่ยเห็นไหมพี่อย่าเลือกไม่ผิดจริงๆที่เลือกดีเจโรมเนี่ยมาเป็นศิลปินในเทศกาลปีนี้ตอนแรกอะที่ติดต่อคุณลาฟี่ไปอะก็นึกว่าจะไม่มีคิวให้พี่ซะแล้ว ก็ถ้าเป็นเทศกาลดนตรีเนี่ยขอคิวไว้ให้ได้อยู่แล้วครับ So yeah, he became a full time ผมก็โทรรู้ไหมยอด DJ Tuk-Tuk. Yeah. แล้วก็คนเข้าชมไลฟ์เราเยอะมากๆเลย โอ้ยดีใจมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันวันงานนะคะแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวส่งให้คุณลัฟฟี่เขาขอบคุณค่ะ Okay, Rafi found his, he became manager. ไงคิวงานปีนี้กูเป็นไงมั่ง โอ้เต็มยาวถึงปีหน้าเลยว่ะ Damn, until next กูจัด year. สรรเวลาวันว่างให้มึงไว้ละ
Okay. Are we having like holidays, รู้ใจ vacation? จริงๆเลยนะครับ คุณผู้จัดการ ไปดูซิดูดีนะเนี่ย ทำงานกูแฮปปี้ปะเนี่ย แฮปปี้ดิ แน่ใจนะว่านี่คือความฝันของมึงจริงๆอะที่ได้มาเป็นผู้จัดการศิลปินแบบเนี้ย I feel like ไม่ใช่แค่ซัพพอร์ตกู he might be นะ more comfortable with this ทำไมอะ than กูไม่ when ได้ he อยาก was ทำ with อะไร the อยู่แล้ว mom and everything. กูชอบนั่งเฝ้าแฟน ดูความสำเร็จของแฟนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ Check on him, but also seeing how successful he becomes. เฮ้ย เรื่องงานเฟสติวัลต่างประเทศอะไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยวะ กูว่าเรื่องนี้ กูคงต้องสะสมโปรไฟล์อีกสักหน่อยอะ ว่าสูงเนาะมึงงั้นเอาอย่างงี้ไหม หลังจบงานเนี้ย กูจะจัดงานเฟสติวัลของตัวเองแต่ไม่ต้องรอให้เขามาจ้างไง แล้วกูอ่ะก็จะให้มึงขึ้นเป็นเฮดไลน์ใหญ่สุดของงานด้วย Okay, I guess we have like the means and everything to do that. กูว่าน่าสนใจดี มึงว่าได้ กูก็ว่าได้ ที่นี่มันที่มึงเคยพากูมาเดทเลยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่แล้วนะมึง มึงก็เปลี่ยนไปตามเวลา นี่มึงหมายถึงที่นี่หรือหมายถึงกูกับมึง Have they changed though? กูหมายถึงทุกคนน่ะ คนเรามันก็เปลี่ยนไปทุกวันไง Yeah. If แล้วมึง they เป็นไงบ้างวะ put them back together, I แฟนที่ swear. เป็นหมออ่ะยังคบกันอยู่ปะ Oh, he had a doctor boyfriend? เลิกกันไปนานแล้วว่ามึง เขาเป็นหมออ่ะวันนั้นเขาเอาจะถามกูว่าทำละครไปเพื่ออะไร มีเงินใช้หรือเปล่า Damn. เขาไม่เคยเข้าใจงานกูเลยว่ะ แล้วมึงยังมีแฟนยัง กูไม่มีแฟนอ่ะ Of course you wouldn't. ยุ่งจะตายมึง บินก็บ่อย Yeah. ไม่มีเวลาไปคบใครหรอก I feel like they should have given them like 5 years. นึก 5 ถึงเมื่อก่อน years. แม่งก็มีความสุขดีเหมือนกันนะมึง When? ไม่ต้องเครียดเรื่องงาน ไม่ต้องมาคิดมาก Oh, เรื่องเงิ okay, น I see. I thought like it wait a moment of the แต่กูดีใจนะเว้ย of you two. ที่ตอนนี้มึงหัดแฮปปี้กับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้นน่ะ Okay. ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะ But did he change กู as แค่คิดได้มาก a ขึ้น person in the sense of, you know, like how เรื่องอะไร he ที่ views ทำให้กูเสียใจ relationship and stuff? กูไม่เสียใจแล้ว Let's see that. แต่มีบางอย่างที่กูยังเสียได้แค่นั้นเอง อะไรวะ Da la bienvenida a la era sin cables con el cortacésped Ryobi 18 voltios, parte de la gama inalámbrica de Ryobi. Of course, he'll have to start raining. Oh, not him covering him. Girl. If they don't get back together, they're gonna hook up at least. I'm calling it. จนมึงเปียกหมดแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องกูก่อนเปล่า Your place? Whoa. Wow. You should have changed in the bathroom though. What did I say? We know how this goes. And the music เดี๋ยว also. กูส่งซักเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับมาหามึงนะ
เดี๋ยวค่อยคืนก็ได้ทำไมจะไม่เจออีกแล้วเหรอ I mean, you were acting as if everything was awkward again. I don't know. I'm confused. So we don't get privacy to change? Oh, we're both changing. Ooh. ลังเลแปลกๆดูไม่ค่อยเป็นเงินเลย What are we doing เพื่อน here? กันไง Yeah, don't sleep with each other. เขาไม่จูบกันหรอกนะเว้ย แล้วถ้ากลับมาคบกัน What จูบ did ได้ I ปะ say? What did I say? Damn. I knew it, like, they were gonna put them back together. If they're happy, I guess. If they change. No matter how much they try, they always end up coming back to one another. The leg. Not on the floor. Wait, you had a bed there. I want you สุดท้ายมึงก็เป็นนักแสดงให้กูแต่งตัวให้จนได้นะเก่งมากนะมึงไม่ขนาดนั้นหรอกเป็นเพราะว่าโอกาสที่แฟนกูหามาให้มากกว่ามึงที่แคสติ้งอ่ะเขาชวนกูไปแคสหนังนอกอีกเรื่องด้วยนะเว้ยจริงปะเนี่ยWere they in the theater though if it was a movie? มึงก็เป็นนักแสดงดังแล้วดิ Or this were they need to change him? คอส He's ตูม in ดีไซ another เนอร์ play? ชื่อดังกับนักแสดงชื่อดังเหมาะสมจะตายถ้ามึงดังจริงๆนะพ่อกลัวสแตนดี้มึงไปติดทั่วสวนสนุกแน่เลยถ้ามึงได้ออสการ์เมื่อไหร่นะ Damn, we're already going for the Oscars? กูในสปีชด้วย เอาแบบนั้นเลยได้ Thank you everybody for being here tonight. I'm so grateful to be here. I just want to say thank you to all my team, my friends and family, and most importantly, my boyfriend. If they would see that on the Oscars, that would be insane. Couldn't do it Honestly. without him. So thank you to him. Good night. Not them put it there. Works music. เป็นไงแบบนี้เลยวะเดี๋ยวนี้พูดเก่งจ้ะ Not us doing this here. มึง What if someone comes? ทำไรก็คิดถึงไงช่วงนี้เราสองคนออกกองบ่อยอะจนไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยนะเว้ย
So we're not scared of getting caught. I see. อะไรอีก We're doing the most. เข้าไปที่บ้าน ไม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหรอ I mean, they already did it ส่วนตัวของนักแสดงนะ on the dressing room, yeah. ไม่เห็นหรอก And then they said like Rob like it outdoors. I guess Arnold too. Damn. I feel like someone is going to come in. Not in the chair. Not that chair handling. Arno, are you ready? Next scene will be shooting in 10 minutes. See? At least they warned them. Imagine if they just walk in. He's ready. Okay. Also, in 10 minutes, okay, so we're continuing until 10 minutes passes, damn. แบบร่างเวทีโอเคแล้วนะ ส่วนสปอนก็ตอบกลับมาหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่สัญญาของศิลปิน ส่งเอกสารให้ครบแล้วใช่ปะ ส่งสัญญาไปให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่นัดวันเซ็นสัญญาเท่านั้น โอ้โหไวเหมือนกันนะ แสดงว่าปลายเดือนหน้าเราก็โปรโมทได้แล้วเนอะ We built the whole company. For งั้น him, รอ damn. ผู้ส่งมาครบก่อนค่อยคุยทีเดียว อะไรวะ นานแล้วนะ ปล่อยให้มึงรอได้ไงเนี่ย แล้วทำไมกูจะรอไม่ได้ Is it gonna พาร์ทเนอ be ร์คนสำคัญขนาดนี้ Sandre? Maybe? See, I knew it. I called it โทษที because ว่ะพวกกูมาสายอะ wasn't he like in a band? It makes sense that they will use him again. โอ้ เรื่องมันยังวะ Not a scene รอ there. พี่นี่แหละ And I guess like their couple kind of resemble each other in a way. But I still need to finish the first season. ความผิดกูเองอ่ะ เพราะว่ากูมีเล่นดนตรีดึกอ่ะ มันเลยไปเฝ้ากูห่างกันไม่ได้เลยไงทำไม ไม่ไว้ใจพี่แดงเขาเหรอ กูไม่ได้กลัวไอ้แซดหรอก กูกลัวคนอื่นมากกว่า คนของ Damn. กูอะ In that sense, they are kind of similar. Rapping and him. เก็ตแล้ว ได้ยินวีรกรรมมาเยอะอยู่ เอาไอ้โลม โลม จะคุยเรื่องงานไหม ชวนพี่เขาคุยเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ ค่อยไปคุยที่ร้านเหล้า งั้นเชิญคุณซีโอต่อเลยครับ Damn, that's the ทำไมต้อง CEO. ดุด้วยอ่ะ น่ากลัววะ Sure you are. ถ้ามาครบแล้ว This is so funny. พี่จะต่อเลยนะ Uh-huh. กูว่าความฝันมึงคือการได้เป็นเจ้าคนหลายคนปะ Not us doing this in the Acting toilet. boss. Like the first time they met. โคตรเซ็กซี่เนี่ย This is giving the first time they met. ที่นี่บริษัทนะมันหลอกเข้ามาเห็นหรอ ก็ดีดิ เจ้านายสองคนรักกันบริษัทมั่นคงจะตาย Like the first time. จำได้ปะเราสองคนได้กันครั้งแรก See? ใหญ่ It's crazy that it happened last year. Not the bite. I feel like I shouldn't be here. Look, he just walking away. That was rude. Oh, okay. Will that do anything though? At least he closed the door. เดี๋ยวมี What? มีตติ้งต่อนะ ได้แค่15 นาที Damn! Not 15 minutes. Is this place even comfortable? At least it looks clean.
Looks way cleaner than the other bathroom. Damn. Or I feel like I shouldn't be here. Everyone was getting it. Not them back to the picnic. Hey, ทำอะไรอยู่อ่ะ He's writing another script. And he wants you to be his actor again. To complete the circle. And not the dumping to you know, พูดเกี่ยว like เรื่องของเรา oh. So it's เอา your ดี story? กูเขียนบทละครที่มาจากเรื่องราวของเราสองคน Girl. ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นผ่านอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันนี่ So the moral of the story is, even if we are messy, the relationship is a mess, and we are red flags, โอ้ยเวอร์ชันหนึ่งเหรอ you gotta still end up together. เขียนบทเองกำกับเอง That's the แล้วก็ conclusion, probably. เล่นเองอย่างนี้เลยปะ นี่เขียนเองกำกับเอง And you'll act. แล้วก็ให้แฟนเล่นนักแสดงนำของเรื่องด้วย And he's gonna play your part, because I don't know if you'll be happy with that. ดีไหม แต่กูว่ามึงให้คนอื่นเล่นเถอะ Ooh, เดี๋ยวนี้คนเก่งเยอะ okay. แยะ Damn, this is the first time he rejected. บทเนี้ยเป็นของมึงเล่นได้แค่คน I mean, เดียว it's literally him. I don't know if someone else can be you. That would be so messy. เอาไงอ่ะ จะไม่ยอมเล่นให้กูปะ I mean, he already said no, but I guess he has to. There's no one else. เล่นดิ ถ้าเกิดกูได้อยู่ในมือพุ่งกับมันเก่งแบบนั้นเนี่ยกูจะทำให้ดีที่สุด Oh, he's wearing the pendant. Was it a gift that he gave to Jack, or am I tripping? ดีน มึงรู้เปล่าว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คนที่จะถ่ายทอดความคิดของกูได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ก็มีแค่หนึ่งนะเว้ย Damn. I keep saying everyone is worse than you. There's no better คือ actor นัก than แสดง you. คนโปรดคนเดียวของกูนะดี Damn. No wonder he keeps casting him for his project. Damn, not him crying though. Guess that was emotional. เปล่า Also, seeing that he ที่ไงเราจะเนี่ยให้ doesn't get many opportunities to be an actor, and only his boyfriend is allowing him to experience that, it's kind of harsh. Damn. Act 13, break a leg? Okay. ขอบคุณครับ Oh, okay, so he got an opportunity? พื่อนมาให้กำลังใจรอบแรกหมดเลยอ่ะ มึงทำให้เต็มที่นะ ตื่นเต้นนิดหน่อยว่ะมึง กู That ไม่ได้ can ละ be ครเวที nervous มา the นาน first แล้วอะ time. มือเย็นหมดเลยเนี่ย มึงทำได้อยู่แล้ว At least I feel like in a year he chilled out a little bit. He's not as, Ako naman, Jack. as intense. ที่มึงยังเชื่อในตัวกูอะ
ก็อย่างที่กูบอกไงมึงคือนักแสดงเบอร์หนึ่งในใจกูเสมอเด็กกันเล็กนะ Like, I don't deny the fact that they are cute, but I don't know. I have mixed feelings with them, their ending. Where's Timmy? With his boyfriend or crush, or is he alone again? Oh, this is a song from the season 1, isn't it? Like the same melody? Yeah. Oh, cause is it Speed? Or Boston, maybe. Oh, great! Oh! โทษทีนะครับ ขอผมนั่งดูด้วยคนนะครับ Great! Ooh! What? Was he gonna be like messy? Oh, they did like their own version of the first song? I think it is. Yeah, I think like it's their own version of the original song by Katong song it, right? Yeah. Ooh, that high note is going. They're great. I didn't see that coming. We completed the show, everyone. The play was a success. Everyone was happy. And also it was interesting open ending with Braid could have messed things between them. Okay. So if it was in the 11th and the final episode of Only Friends Dream On, it's been a journey, I'll say. So I'm going to start with how these episodes have ended, and then we're going to wrap it with my thoughts of the show overall. So yeah, so episode 11th, we focus on, you know, Arnold and Tua getting back together. The whole like sprained leg thing, I feel like it came a bit out of nowhere to me personally. And also like the mom situation, I think we could have brought that up way earlier in the show, but we were more focused on the whole Arnold Dean issue, Boston, you know. I think like it could have been good because at times you don't need to make like a love triangle or put someone else like a rival because it's already kind of working. If we think about it, we had like a love triangle or square in a sense between Jack, Dean, Rome, and Rafi. So, you know, them bringing also Arnold into all of that and Tua, I feel like it was so messy. I feel like they could have had their own separated stuff. So yeah, then for Rafi and Rome, Rafi putting effort as for them to end up together. Rome kind of saying like, oh, I'm going to let you, you know, like apologize a little bit more before we end up together. And as for Jack and Dean, I don't know, like, I feel like their relationship is so messed up, so toxic, in so much, you know, in everything that had happened between them, what we've seen. So to me, I would have let them be friends, honestly. I wouldn't be mad if they stay as friends. I feel like it could have been a good ending for them. Like, also, it would have made sense, like, they still having feelings for each other, but not being, like, the relationship not working itself, you know. And then for Pete, I feel like he was a wasted character in the sense of, and also gameplay. Like they could have given them way more into the story. And also I'm glad that they didn't make gameplay like the bad guy per se, which it's interesting. Like they gave him like he looked way more green flag than Jack did personally. And for Pete, why did you keep this man into the play? Then him exposing, him being super jealous over Rafi and stuff. Like, I don't know, they could have
use it in a different way, you know. And yeah, so that was for the 2 episodes. Like, also bring it up that Arnold might go to the US without him really wanting to, then us not seeing the mom again, not discussing it further, what they wanted to do with their lives. And to me personally, they did this time skip very just for a year, and I feel like they could have done like 3 years or 4 years after, because we will see the difference. We will notice it way more, especially because once you graduate, you're trying to find your food, like what are you going to do. And I think it was a nice touch that, for example, Dean, in his case, he's still active, like he wants to become an actor, but unfortunately he's not getting any gigs recently, so he needs to find like a stable job, so he became a flight attendant. So I feel like that was really interesting for his character, for him still pursuing it on his free time, even though like he's constantly traveling. Jack traveling, also seems like he was traveling around to do his like a tour of the play that he wrote or something. Arnold, I don't know what he was still working on the bar, but also kind of like when he has the opportunity, he's an actor maybe. And as for Tua, he's like the stylist, so he's working like a stylist. In Rafi and Rome, it was really interesting seeing that Rafi becoming the CEO of the company and kind of representing or being the manager of Rome, and how he's making his career develop way more. And also it was nice seeing cameo of Top and Mill and San and Ray. Wish I could have been a bit longer. And also Boston, if they used Boston one last time, or Nick, for example, if anyone, if we could see them one last time, would have been good. Now, I feel like I'm going to start with the things that I didn't like for the show overall, and then for things that I love, because I feel like it's easier for us to get with the things that good. I feel like Only Friends Dream On should be separated from the first season, even though I haven't finished it, because even though they happen in the same universe, to me they feel very different in a sense. The way we do the story and how the characters are and everything, there are similarities in some of the couples with some of the characters from the previous season, but to me they work separately, so I think like that's good. But I don't think like it's fair to compare it with the first season. And maybe we shouldn't have named it Only Friends. We should have maybe just named it Dream On or something along those lines. I don't know. But I guess like it will attract people to continue watching the second season, and also bringing back the characters that everyone loves. So I get it. I get that aspect. And there are things that, you know, I've seen the commentary of thinking like they should have been way more messier. They should have really stopped cop blocking and giving us like the kisses between everyone. And I agree with that. Like, I don't know if it's because back then I feel like it was still kind of like people being intense if they saw, I don't know, like Force and Neo kissing when they were playing Boston and Top. Like, people probably also overreacted and say like, whoa, like we only ship Force book or something like that, you know. I feel like probably it happened back in that day, but the progression of from 2023, I think the show came to now 2026. I feel like fandoms in general have gotten way more intense, or at least like some parts of them. Not everyone, of course. Like, there's people who are way chiller and they really don't care. They like the couple, they support what they do individually too, or they don't mind, because at the end of the day it's just a role that you're playing, you know, and we don't really know them personally, what they do with their lives outside of their ship and everything, how actually they get along or not. There's a lot of stuff, you know. And of course, like, the company will profit from them, you will like to them getting like sponsors, partnerships and stuff like that. So I feel like maybe because of people at times getting super intense and making a huge deal, they decided to tone it down, in a sense of us not seeing them kissing, which is kind of insane, because
something similar happened with Girl Rules, even though it hasn't finished. And I'm currently watching it. The only one that has kissed 3 different people is Love in the whole show. She's the only one who has kissed other people. Well, no, on film. Kind of, because Bio and Mim had only kissed each other. Milk has kissed Love and Film, while Love has kissed Milk, Namtan, and Emmy. It's a win, I guess, because in this one, we didn't even get that kiss. Not even between Boston and Tua when they were supposed to hook up at least once, where he was like Tua's first guy. We could have seen that. Not even with Pete and Rome. Like, I don't know, I feel like they were playing it safe due to maybe the whole, like, some part of the audience getting mad, which I feel like it's kind of crazy, honestly. And yeah, and also I think like the problem, I don't know if it was because like this is on YouTube, or I don't know if I believe it's also in another platform in other countries. So I don't know if it was because of that, but the scenes that should have shocked us, especially when they were exposing Dean as to him being a host, or like the video that Rafi leaked, it wasn't surprising at all. So I don't know if it was because the audience was supposed to know or figure what they were doing. They didn't want to get restrictions on YouTube, or what is it, but the only way that we felt like, oh, this is really intense, is because of the acting of the cast and the situation that they were put in. And also the whole kiss between Arnold and Dean, like, they didn't do it, they thought about it, but I don't know, maybe if they had played differently with that, we could have also grasped how serious the situation was, you know? Maybe it's just me who feels this way. And also one of the things that I feel like it was a shame that we didn't get to is the relationship between Rome and Jack. There was no explanation as to why they hated each other so much. We didn't dive into their family dynamic. We only know that their parents got married. Rome was still living with them. I don't know, they should have used it, and it would have made it way more interesting, because we only grasped the situation due to what they were saying and the tension, because Rome felt kind of like the second, like the replacement for Jack at times. Jack, I don't know why was he angry at Rome. Maybe because he's like free. I don't know, I really don't understand why he hates Rome so much. Maybe because he's cocky, overconfident at times. I don't know, maybe it's just me who is trying to understand that, you know. And everyone has done questionable things, and I feel like we all agree that Dean has been pretty bad. There's people who defend him. I did defend him in some parts, because I think we forget what everyone else is doing, especially Jack. Girl, I cannot let go of Jack in this show, because don't you make him Boston look way more chill and way more normal than everyone else in this show outside of Tua or Timmy. Yeah, I feel like that was a waste of time. And also, as I mentioned before, like, you don't have to always use the whole love triangle, square, love, whatever is it. If we already had Jack, Dean, and Rafi, why bring Rome into these? Why bring Arnold? Then the whole mess with Arnold and Dean. I don't know. You know, I feel like maybe they wanted to create an impact like the first season did. Because as far as with the show, Mio hasn't found out yet that, you know, Top cheated. So that's one of the things. And also, like, for example, us kind of using again the same thing that Nick recorded Boston and Top cheating, and here it was Rome recording that Pete wanted to get him, and that's it. That's all it took. I don't know. I feel like also the way that each couple had their own dynamic, and also Arnold, I feel like it was a shame that they didn't give him much. Just the whole like sprain out of nowhere, I feel like it was to give him something. And the mom situation, they could have brought that way earlier, because we saw a glimpse as to him struggling and having to work
different jobs to sustain himself because he didn't want to worry his mom. He had a good relationship with her, and then her pressuring him to move to the US. They could have brought that way earlier in the show and not leaving it towards the end. I feel like it was a shame, and unfortunately, they didn't use it well. Personally, for me, like, it would have made his character way more interesting, like, giving him more depth. And also, we have to think about one of the things that he mentioned and why he lashed out and was so pissed to Tua is the fact that he lied about the money and he took him for granted, or he pitied him, whatever he said. Like, you made a huge deal saying, like, oh, he's about honesty or whatever he said, but he hid the fact that the whole Dean situation, we didn't call him out for lying. And for, you know, like, the irony of him saying that to Tua, but then him doing this. And also the whole, like, spraying his leg and then making it worse. I don't know. And also, towards the end, I felt like his character changed a lot. Like, he was pressuring Tua more into doing things, or kind of like convincing. I don't know what they did to him towards the end, because he used to be like way more communicative and less intense like Jack or Rafi or Dean will be. I don't know. Maybe it's just me who feels that way. As for Tua, I feel like it was good as seeing the insecurity that he feels in relationship. How then also the fact that he forgave Arnold before Dean, it was also interesting because it's the way like he values both relationships, but he was deeply hurt, and that was good. So yeah, and also what else do I want to mention? Pete, they should have used Pete and gameplay differently. It was good to see gameplay not antagonized, but they could have used it instead of, because we already had Rafi, why bring gameplay into this like that? I think it would have been you know, something interesting for his character to how, if he was the one who brought Dean into the whole host thing, if he regretted doing that to him, if he wanted to support him, something else. Like, he could have been like not a love rival per se, like a brotherly figure or something like that. I don't know. And also the sister situation with Dean, we barely use it. I don't know if it was to make them look good or to talk about something that happens. But well, then for Pete, I feel like they could have given him way more depth. And we saw that he's fake, that he's very jealous. Like, they could have used it to excuse why he stole the money, because he wanted to live like Rafi. He wanted to become him. I'm sorry. He wanted to get Rome for himself. Like, they could have used him in a different way. I don't know. Maybe it's just me. And yeah, and as for the ending of the couples, I'll say, like, I knew like Arnold and Tua were getting together. Like, I don't have an issue with that. Rome and Rafi, I think for me, I like that they end up together. I like them. But I wish we could have seen the change of Rafi, like the way he talked to Rome, getting better with each episode. Like, they will connect more. Because to me, it felt kind of like imbalance in the sense of Rome really caring for Rafi. Rafi didn't give a fuck about him until it was really late about the whole Jack situation. And also, like, if he was almost over Jack, why didn't, you know, like, make him grasp that little chance that he could have gotten that wasn't really there just to hurt Dean? You know, I feel like that was so unnecessary because he already went through this. Like, why make him still beg to be with Jack until episode 10? I feel like that was so unnecessary. Like, we should have wrapped it out in episode 8 or 9 when he felt bad and he didn't want to expose him. I don't, you know, I don't know. I feel like that was so unnecessary. Like, we could have seen the development, that the friendship that Rome and Rafi built, the way that he treasured himself more. He knew that what he wanted to do with his life way back before us reaching like the last 2 episodes. To me personally, that's how I feel. Like, I like them, but I don't like how we led it towards the end and kind of like making Rafi realize that, oh, maybe Rome is the one for me and that's it. Kind of, you know, like not a scene match or him confessing in a different way, like he likes him, that us letting us know that he really likes him outside of him showing him his various plays and stuff towards the end of the show. Yeah, that was one of the things. And for Jack and Dean,
like to me they are so toxic. Like they shouldn't end up together, and it would have been a great opportunity to say like, even though you love each other so much, maybe you shouldn't end up together because you're hurting each other. And it's funny because Jack said in one of the episodes that he doesn't want to hurt Dean, but he did a lot of stuff. Like he made him beg to be with him, which if we think about how Dean has been portrayed the whole season, he was someone who was super confident towards the first part of the show. Like he will do anything. He was blunt, you know, and he was pissing people off, and he was getting rid of any rivals that he had. But towards the end, I don't know, I feel like his character became very vulnerable, very depressed, and it was really sad seeing him begging to not be left alone. And I guess like they could have explored his fear of not being in a relationship with Jack, and I don't know, like they could have done something with that, or the struggles that he faced. We kind of touched that a little bit, but him as a character, because like Mix did great scenes. He did great scenes, like the bittersweet scenes and the more intense, like the fights, arguments, the sad scenes. He nailed it. And Earth as well. Like everyone, like I cannot complain about the acting. That's not at all. Like that's one of the things that I really like about the show. But the writing for some of the parts that they did is the thing that I'm kind of struggling with, because I don't think the show is bad itself, but to me personally, it feels like it could have been way better than it was, because I feel like we kind of played safe and we kind of did a lot of cliches that we've seen in different shows. And I think it's also why some people always tend to criticize GMMTV shows. And personally, I don't think like all of them are bad or anything. It's just the execution of some of them towards the end, especially. I think that's the problem that some shows have, and not the actors itself or the characters are interesting, but they are not developed enough. I don't know. So yeah, so for me, they shouldn't have ended up together. They could have been an example of, you know, like things don't work out. We love each other, but unfortunately, you know, and also they should have handled in a different way how they grew as people, because to me they didn't. I don't feel like I've seen them growing up. I feel like they, like especially Jack and Dean, have been pretty intense, very dramatic. Like they brought people into their problems constantly. They were selfish, self-centered, both of them, especially Jack, because yeah, Dean is a mess. I'm not saying that he's not a red flag, because he is, but Jack is like black flag already. Like the way he used Rafi, even though of course like Rafi was delusional and obsessed to the point to get Jack, because I don't know why you like Jack when there's Tua or Arnold. Like he's nicer. Like I don't understand why would you fall for Jack, because I cannot see good points of his character. Like I cannot. I try to. And also, like, us using Timmy, him getting into an accident out of nowhere, almost dying, but he didn't. That could have been a twist if he died. I don't want him to die, but, you know. For him to say, and other people to press Dean and Jack to say, like, hey, like, you two will be together. It's like, no, girl. They shouldn't. They should have stayed alone each other. Then also, like, if they want to date people in the future, okay, but to me, it seems like neither of them knows how to be alone. Jack kind of did, but didn't know. Didn't know. He, like, imagine you thinking like you are already together with your ex, and then saying like, hey, let's move in together again. It's like, girl, we just reconciled. Like, what do you mean? And also to me, it was really fucked up that they will have like their last night together before the time jump, for Jack to say like, hey, we're not back together, like I think we should stay our friends, without him knowing. Like to me, that's crazy that you will do all of this. Like they will sleep together and everything, have sex, for them him to say that, because it took Dean out surprise, and I was like, why would you do that? Like I don't get it.
And also like him using Rafi to hurt him, giving him hope, calling him that night after finding out everything, because you know, like, you wanted revenge to get revenge on Dean. You constantly humiliating Dean and saying like, hey, you're nothing or whatever. So like, he was doing a lot to me. So I also don't understand, Dean, why do you like this man? But I guess like they end up together because they are the only ones who could be with one another, because I wouldn't want anyone to be with Jack. But I also don't think Dean deserves to be with Jack. In a sense, like, he should treasure himself more. He should have learned to treasure himself more, and I wish we could have seen that for his character, because it's just saying because they had great scenes. Like, every couple had great scenes, and also like the intensity that we had with Rafi and Dean and everything. I feel like Dean's apology could have been way wider, like apologizing for a lot of things that happened between them. Things like he screwed up, everyone recognized their own mistakes, and kind of Rafi did that too. So I don't know. I feel like it could have been done differently. Now, talking about the things that I like, I'm sorry for rambling so long. I probably forgot something else, but yeah. The acting has been really good, and I think that's why it makes up for the things that I don't like personally, and that's why I'll say like, it was a show that entertained me. It was a show that I kind of like. I wouldn't say it's my favorite at all, based on the things that they could have used for me personally. That's just my opinion. The acting made it up. The aesthetic, I really like it. The music was really good, and some of the episodes were really good as well. Like, I feel like the beginning was really powerful, but I don't know, like towards the middle and the end, like around episode 5-6, towards the end, like after the whole Boston thing and such, like, also we could have gotten a threesome. And not you making one of the best things that I really like for this show, even though I got kind of spoiled about the whole Nick and Boston situation, it doesn't matter because I really like how they did that scene of Markham and Neo. They really did great. You know, I'm bringing back, of course, Tom Mew, First Book, and Sunray, First Katang. It was really good. It was a nice touch. Also, it was good about the themes that we were talking about, the what we were touching, like, for example, the nepotism for Rafi not liking it, not wanting that, not knowing what he wants to do with his life, not living out of his mom's shadow. For Tua, the struggle of him kind of like don't know if he should break the friendship or not. How Arnold didn't know if he should take a step because to him things will get awkward if you end up breaking up with your friend. How Dean in the beginning wanted to protect Tua, but then this whole situation happened and stuff. How you're still with your ex, hooking up and stuff, hurting each other, you know, fighting, making up, and, you know, being a mess. You wanted to be loved and seen, Rafi, towards Jack in that sense. Pete being jealous and also wanting things for himself. Like, no one was a saint per se, which I also like that aspect of the show, that they are all humans. They are all in their early 20s, so they will make a lot of mistakes. They will meet horrible people. They will learn from it, I hope. But yeah, that's one of the things that I like from the show. And some episodes were pretty interesting how we deal with that. How, for example, the scene that Jack and Dean had in this final episode, I really like the noir, was it like a carousel, whatever the thing they were driving, like them talking together in episode 3, when Rafi exposed Dean and he was comforting him. I really like that scene. It was really good. And also in episode, was it the 9? I think it was the 9 when everything blew up and Dean apologized to Jack. Like, I really like that scene of Mix begging him to get back, you know? So yeah, that was all for today. I'm sorry for the rambling. I feel like the show had a lot of potential. It wasn't bad, but it could have been way better, and it's a shame. And the only thing that kept it up was, to me personally, the acting, the cast, the chemistry that everyone had, how everyone worked together, and also, of course, like the direction, the music, everything else. So yeah, let me know your thoughts on this, and I'll be seeing you in the next video. Don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to another series, the artist, or whatever. So bye.